א גוט מארגן, א גוט מארגן, זונטאג פרשת מקץ, ערב חנוכה, די שטימונג איז שוין אין די לופטן, אלע געשעפטן ווייקן זיך שוין אין oil, כלל ישראל גרייט זיך שוין צו gain ען א bunch calories, כדי מען זאל קענען פארלירן נאכדעם מיט א געשמאק, און דער עולם האקט שטיקער, מען לערנט, אונז האלט מיר יעצט ביי די אכט און פערציגסטע שיעור אין חק לישראל, ווען כ'האב אנגעהויבן האבן מענטשן געזאגט, יא, העמער זען ווי לאנג ס'וועט זיך האלטן. הע! Who is laughing now? Who is laughing now? העמער זען ווי לאנג ס'וועט זיך האלטן? Forty eight! טראמפ style! יא, טראמפ איז forty eight? Forty seven אדער forty eight? Forty seven, ניין? ער קומט שוין אריין forty eight זאגן זיי. So, מ'גייט לערנען יעצט זונטאג פרשת מקץ, און איך וויל היינטיגע שיעור גיי איך sponsor ן געווידמעט אין honor פון מיין friend שלומי זייענס. ווייל שלומי זייענס ווען איך בין געווען אין מיין dumps, meaning to say ווען איך בין געווען אין א שווערע vulnerable situation, איך האב געפילט איך האב נישט קיין כח מער צו די public eye, איך האב געהאט אזא מאמענט, believe it or not, בין איך געגאנגען מיט שלומי זייענס ארויף צו אן עלטערע איד וואס ער געדענקט נאך ר' יששכר שלמה טייכטאל, די בעל אם הבנים שמחה, די בעל משנת שכר, וואס איז געווען א תלמיד פון מנחת אלעזר, וואס איז געווען א גאון הגאונים, און ער האט געשריבן א ספר אם הבנים שמחה אין לאגער, אן קיין איין ספר מיט זיך, וואס האבן דארטן הונדערטער מראה מקומות, אלעס בעל פה, און ער שרייבט דארטן וויאזוי די מאמע, די שכינה ווארט אויף אונז, אונז זאל מיר צוריק אהיים גיין קיין ארץ ישראל, במהרה בימינו, און אונז זעמיר ארויפגעגאנגען צו א איד וואס איז נאך געווען זוכה דארטן צו זיין, און יענער האט אויך געהאט א, איז געווען א baby וואס איז געווען, ר' יששכר שלמה איז געווען זיין סנדק, און דעמאלטס האט מיך שלומי זייענס מורא'דיג מחזק געווען און געזאגט דו מוזט עפעס טון, ארויס געבן אויף די וועלט, דו טארסט נישט בלייבן שטיל יעצט, זיך אריינלייגן אין א cocoon, און איך געזאגט נע, ס'איז גוט, כ'האב שוין געדינט, כ'האב אפגעדינט מיינס, און ער האט מיך נישט נאר געמוזט געבן חיזוק, נאר ער האט מיך גע call ט נאכדעם ווייטער, followed up און followed up, איך וועל דיך provide ן equipment אויב עס פעלט אויס, איך וועל דיך ארויפלייגן אויף, please, שלומי, און שלומי איז going back, און איך אלס יונגער בחור, איך געוואוינט אין טאראנטא, איך בין געווען אויף א דזשאב אין טאראנטא, און איינער, זיין, Mister זייענס call ט מיר, my son is a big fan of yours, און זיי האבן געוואלט דיך נעמען צו די airport. סתם איך וויל דיך טרעפן. א יונגער שלומי איז אנגעקומען, I'm a big fan, האט מיך געגעבן די האנט, און זיין טאטע האט מיך גענומען צו די airport, און we connected דעמאלטס, און איך האב דעמאלטס געשמועסט מיט אים, איך האב געזאגט, וואס דו ווילסט טון, go ahead, do it, און איך האב אים דעמאלטס געגעבן חיזוק, און ברוך השם איז אנגעקומען ביז בית המלכות אין פענסילוועניע, sixteen hundred Pennsylvania Avenue, כה לחי, און יעצט איז ער מפיץ נאך מיט זיינע podcasts, so וויל איך אים דאנקבאר זיין און הכרת הטוב זיין אז ווען איך בין געווען אין גריב האט ער מיך ארויסגעצויגן, און אזוי ווי ער איז אנגעקומען אין בית פרעה, אין בית אין בית טראמפ, און איך בין אנגעקומען אין בית השם, וויל איך אים זאגן א ריזיגע שכוח, און צוזאמען קען מען אונז אויפטון אסאך, און אם ירצה השם עוד חזון למועד וועלן זיך אראפזעצן צוזאמען דורך גיין די גאנצע עבודה, און אפשר האבן אונז אפילו footage פון יענע אלטע איד וואס מ'האט דאמאלס געטראפן, ווען מ'וועט עס ווייזן. וועם קענט די אם הבנים שמחה? My father died and he inscribed the מצבה. My father was was דאווענט אין his בית מדרש so he invited me to דאווען so I דאווען every day פארן עמוד. אבער יעצט האב איך נאך א זאך געוואלט טון, איך האב געוואלט איבערבעטן ברבים די לאשאנצער חסידים, ווייל איך האב פאריגע וואך אויפגעברענגט דעם נאמען און איך האב פארגעסן די נאמען פון די חסידות, די חסידים האבן מיך גערופן, זיי האבן געווען גרייט פארברענען מיין הויז. דו האסט נישט גערופן אונזער רבי וואלעבאוט, ער איז געווען וואלעבאוט אמאל. ס'איז כאילו איך האב אים גערופן אזוי ווי מ'האט גערופן מענטשן האבן גערופן סאטמאר רבי די סיגוטער. האב איך געזאגט סיגוט איז עפעס עפעס ווייניג? די הייליגע ייטב לב איז געווען ווייניג? ניין, ווייל מ'האט עס געמיינט אויף חוזק צו מאכן איז עס געווען א שלעכטע זאך. אבער אוודאי איז געווען סיגוטער רב פארדעם און ס'איז געווען א הערליכע גרויסע זאך, געווען ממלא מקום פון זיין הייליגן טאטן און פון זיין זיידן. ס'איז נישט קיין קלייניקייט דאס. So וואלאבאוט איז אויך נישט קיין קלייניקייט, אבער לאשאנץ איז די נאמען היינט, בעט איך זיך איבער ברבים, הייליגע לאשאנצער מיט די גאנצע חסידים, אונז האבן געטאנצן צוזאמען, אונז זעמיר ידידים מאז ומקדם און ווייטער, און אונז האבן חלילה וחס קיין שום שמץ נישט קעגן לאשאנץ, לאשאנץ חי וקיים. שוין. יעצט האלט מען פרשת מקץ, די היינטיגע וואך איז אזוי שיין, די גאנצע אלע פאר פרשיות זענען אזוי שיין, איינער האט מיך געזאגט פאריגע וואך פרייטאג אז אלע ישיבה בחורים, אלע משגיחים האבן שכל, וואלטן זיי געזאגט בחורים גייטס און וואטשטס אדער הערטס צו וויאזוי ר' יואל לעבאוויטש איז מסביר די יוסף'ס נסיון מיט אשת פוטיפר. וואס? דאס האט מען דאך אויסגעלאזט אין חדר. לאזט עס נישט אויס, הערטס עס צו און הערטס עס טאקע צו. דאס איז א מורא'דיגע לימוד, זכות, א מורא'דיגע לימוד פאר אונז כלל ישראל, especially אין די היינטיגע generation. אנשטאט צוזאמנעמען צענדליגע טויזנטער אין א סיטי פיעלד און שרייען דארטן קעגן די אינטערנעט, זאל מען נעמען די זעלבע כלי און מען זאל זיך אריינקוקן וואס איז געווען די מעשה מיט יוסף און אשת פוטיפר, און זיך אויסלערנען וויאזוי קען עס אויסלערנען מיט אונז עפעס היינט. איינער זאגט מיך ער איז געווען מיט רבי אברהם לייטנער זכר צדיק לברכה אין וואשינגטאן די סי, אויסשרייען קעגן די מדינה ציונות, און איז געקומען אלע TV stations אין יענע צייטן, די גרויסע TV אויפן אקסל, און רבי אברהם דרייט זיך אויס, זעסט די אלע כלים? ס'איז א טובה פון אייבערשטן ס'איז באשאפן געווארן די כלים אז מ'זאל קענען ארויסשרייען דעם דבר השם, זאל מען אריינשרייען דארטן, so די אלע כלים, יעצט וואשט אויף א כלי, יעצט פילסט guilty, פיל אן די history פון דיין YouTube מיט חק לישראל, פיל אן דיין Spotify, דיין פאדקעסט, אז ווען דו קומסט אויף יענע וועלט זאלסטו זאגן, כ'שעם מיך נישט, כ'וויל דיר ווייזן מיין history, קוק אן די history, וועסט נישט דארפן ווייזן ווייל זיי וועלן דיך עס אויפברענגען, און דא דארטן. טאקער קארלסאן מיט אלע חברה, רחמנא ליצלן, האסט דאך פארלוירן סיי ווער, די וועלט סיי יענע וועלט. איז דא דארטן חק, איז דא דארטן MDY, איז דא דארטן נאך שיעורים וואס זענען דא available online, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. יעצט האט מען אריינגעגאנגען אריין dive ן דא אין די פרשה ווי יוסף קומט ארויס, יוסף איז נאך אין תפיסה, ער האט ארויסגעשלעפט שוין איינעם און האט אים געבעטן, געדענקטס מיך, געדענקטס מיך ווען עטס גייטס ארויס, און פארשטייט זיך אז מען האט געדענקט א פאג, וישכחהו האט זיך געענדיגט לעצטע וואכדיגע פרשה, האבן מיר אונז געטייטשט וועלכע יונגעל שפילט קוויטלעך חנוכה, היסט ווינטער, אזוי וישכחהו, טאר נישט שפילן קיין קוויטלעך, און די אמת איז, any addiction דארף מען שטיין ווייט פון, און טאמער ביסט אן addictive personality, וואס ווער איז נישט היינטיגע צייטן, דעמאלטס שטיי ווייט, because די זאכן lead ן צו gambling, און gambling איז אן עבירה וואס איז, חוץ פון דעם ס'איז א עבירה קעגן די אייבערשטער, ס'איז א עבירה קעגן זיך אליינס, ס'נעמט אוועק פון דיך דיין געלט, דיין צייט, דיין honor, און דיין sanity. איך זאג ענק, איך קען פון די נאנט, האב איך געקענט מענטשן וואס זענען געווען אריינגע. נעבעך. כ'האב א לאנגע מעשה צו פארציילן פון דעם but אונז האלט מיר שוין יעצט 7 minutes און 30 סעקונדעס, so וועל איך עס לאזן, כ'האב א timer אין front פון מיך so איך קען האלטן קאפ, ווען נישט וואלט איך גערעדט פאר דריי שעה straight. כ'בין מגלה אביסל וואס טוט זיך מאחורי הקלעים. אבער so רבותי, אונז האבן מיר א הערליכע שיעור היינט, stay tuned, די חומש איז gorgeous, כ'זאג ענק שוין יעצט, די נביא איז הערליך, די משנה איז גרינג און שיין, די גמרא איז עפעס אזוי זיס, די זוהר איז ווי אייביג, by the way, אויב עטס האטס נישט קיין געדולד קיינמאל צו לערנען צופיל, tap טס אריין די זוהר, די זוהר איז אייביג הערליך שיין, הלכה, אלעס איז שיין, but די זוהר איז relatable, מען מיינט די זוהר איז, איך בין אונטער פערציג, אונטער פערציג הערשט עפעס זאלסט לערנען זוהר, okay, הלכה איז beautiful שיין ווי ווייטער, מען רעדט וועגן חתם תורה, מוסר ווייטער די חרדים אזוי זיס, מען זאגט מוסר ווערט מען גלייך triggered, מוסר? שוין כח, די מוסר רעדט פון אזעלכע זיסע זאכן, מואה! און ס'איז א הייליגע חרדים, און שוין, ס'האט זיך געענדיגט. איידער וואס, איידער ווען, ביסטו אנגעקומען צו דיין destination און האסט געלערנט אכט לימודים, תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה, מוסר. Eight. מורא'דיג! ס'איז אזא גוטע feeling, מענטשן זאגן מיר פון אלע זייטן. און נאכאמאל וויל איך plug ן דעם hotline, because די hotline איז געווארן זייער hot. יעדער איינער call ט אריין, 718 400 7769. נאכדעם איז דא אויף חקל רבי יואל dot com קען מען זען אלע צען מוסדות ווי מען קען אריין tap ן, און ברוך השם מען האלט שוין יעצט ביי איבער אכציג טויזענט צופיות, אכציג טויזענט אויגן האבן שוין געהאלטן מיט אכציג טויזענט! Wow איך קען עס אליינס נישט גלויבן, איך ווער emotional ווען איך טראכט וועגן דעם. יואלי לעבאוויטש דו ביסט א ליידיגייער! וואס האסטו געטון דא? האסט גע. וואס? תורה? האסט געמאכט קיין אונגערישע jokes מיט דעם? תורה? Seriously? די שטן אליינס האט נאכנישט געכאפט, די שטן איז א. די שטן גייט איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, כ'האב נישט געמיינט דאס! כ'האב נישט געמיינט, דו ווייסט שוין אינטערנעט איז פסול, מ'טאר נישט! די שטן קומט יעצט אזוי fight ן קעגן דעם. כ'האב נישט געמיינט די, אבער תורה, איך האב געמיינט איך גיי מאכן jokes, כ'האב עכט געמיינט באשעפער, כ'האב געמיינט איך גיי מאכן jokes, און וועגן דעם האב איך געלאזט יעדן אריינקוקן. Yes, שטן, hey dude, וואס טוט זיך נייעס? רבותי, jump טס אריין מיט מיך, let's dive in, תורה! זאגט די הייליגע תורה, פרשת מקץ, קאפיטל מ א, פסוק א', ס'טוט זיך יעצט 2 יאר מער וואס יוסף זיצט אין תפיסה, ער באקומען א 2 years extra. ויהי און ס'איז געווען בקיץ די ענדע שנתיים ימים פון די 2 יאר. און וואס הייסט די שנתיים? ס'איז נישט געווען גאנצע 2 יאר. דער אור החיים הקדוש זאגט שנתיים מיינט ראש השנה'ס. צוויי ראש השנה'ס זענען דורכגעגאנגען. ס'איז נישט געווען גאנצע 2 יאר. ופרעה חולם, און פרעה האט א חלום. You imagine? I have a dream! פרעה האט א חלום. וואס איז די חלום? והנה, און אין, עומד על היאור. ער שטייט דארטן ביים טייך. און ס'שטייט אין דער אור החיים הקדוש אז ס'איז געווען 2 יאר וואס ער האט געהאט די זעלבע חלום. Could you imagine how frustrating this is? יעדן צופרי, אויתך, וואס איז געווען די חלום? כ'דענק שוין נישט, עפעס א טייך, עפעס א טייך. און ער וועקט זיך אויף, ווייס איך אז די פרעה האט געהאט א מעשה, ביים נילוס פלעגט ער גיין, וויאזוי הייסט עס נאר? So, ער פלעגט זיך אויפוועקן יעדן טאג פון די חלום, און געגאנגען, וואס איז געווען? עפעס ביי די נילוס, איך דענק שוין נישט אלעס, but עפעס פון די חלום מקוים געווארן, איך ווייס פונקטליך וואס, איך האב נישט קיין אהנונג וואס גייט, והנה עומד על היאור, ער שטייט ביים טייך, קיינער ווייסט נישט וואס גייט פאר, ביז דערווייל איז עס נאך א secret, קיינער ווייסט נישט וואס גייט פאר. והוה מסוף תרתין שנין ס'איז געווען די סוף פון די 2 יאר, ופרעה חלם, פרעה חלום ויהי קאים על נהרא, ער שטייט ביים טייך. פסוק בית, דא גייט מען מסביר זיין וואס ער האט געזען, finally ער revealed זיין חלום וואס repeat זיך שוין 2 יאר ביי אים. והנה אין מן היאור, והנה אין, ס'דא וואס זאגן מ'האט געהאט והנה אין אט. ס'איז געווען א יאר וואס האט זיך גע change ט דאס. כ'דענק ביז 1983 האט מען געזאגט אין אין, און 83 און ווייטער האט מען געזאגט אין אט. So איך ווייס נישט וואס איז געשען דעמאלטס, ס'איז געווען א shift אין די changing guards, אבער והנה אין, ווי זאגט מען עס אין ענגליש והנה? כ'בין נייגעריג וויאזוי די גוים טייטשן והנה, די מאדערנע, וויאזוי? And hereby? And here, זייער שווער, והנה, and hereby, ניין. די איינער וואס קען אריינקומען דא אין די comments אריינשרייבן וויאזוי עס ווערט געשריבן, איך האב אמאל געפרעגט. And thy, ניין. And thy, ניין, thy איז דאך די גוים, די Bible גוים. אבער איך האב אמאל געפרעגט איינער פון די בחורים וואס זענען אויפגעוואקסן אין די ליטווישע ישיבה, זאג איך, וויאזוי טייטשט עטס מכדי? און טייטש מכדי, המר, וויאזוי טייטשט מען המר אין ענגליש? און ער איז געווען א English boy, זאגט ער, לעשי. זאג איך, לעשי? לעשי אמאי? זאגט ער, ניין, מכדי לעשי, לעשי, לאמיר זען. מכדי, לאמיר זען. אונז האבן געטייטשט מכדי המר. וואס מיינט המר ווייס איך נאך אלץ נישט. איינער וואס קען מיר אריינקומען אין די מוסדות זאל שרייבן וואס מיינט מכדי המר. המר, ווייס איך וואס עס מיינט, אבער וואס איז די, פון וועלכע שפראך איז המר? איז אונגאריש? תאמר. אם תאמר? תאמר, אמר. תאמר, המר, המר, העטעך פעטעך. By the way, העטעך פעטעך, אין ענגליש זאגט מען hypothetically. Hypothetically, העטעך פעטעך. יא. והנה, sorry, איך וויל נישט מפסיק זיין אינמיטן לערנען. והנה, אין אט, אין אין, אין אין, אין hereby, אין thy, אין therein, אין ארום און ארום. והנה, און ס'איז געווען, מן היאור, פון דעם טייך, עולות קומען ארויס, שבע פרות, זיבן קיען, יפות מראה, מו, טוט זיך, ערנסטע בחורים, ובריאות בשר, געזונטע פלייש, ותרעינה באחו, און זיי האבן געפאשעט אין די וויזע. אויך איינע פון די זאכן וואס אין חדר האט מען געטייטשט די וויזע, און קיינער האט נישט געוואוסט פונקטליך פון ווי די פשט וואס די ווארט וויזע מיינט, מען האט געוואוסט Mastercard, American Express, Visa, אבער זעט אויס די וויזע, לאמיר זען וויאזוי ער טייטשט עס דא, יא אויך ער האט געפאשעט אין די וויזע, אין די וויזע, איז שוין אמאל געווען אין די וויזע? האלא מאמי, איך גיי יעצט צו די וויזע, איך גיי איך גיי plane איך גיי אראפלייגן ביי די וויזע. Okay, okay, ווי ביסטו? ביי די וויזע. מיינסט טאקע ווי מען פאשעט? ס'מיינט ביי די, ביי די, לויט די pictures פון די, פון די coloring books, ביי די ביי די טייכן איז געווען די שטאנגען, מיט די עק איז געווען די חזנגען. יא, יענץ איז די וויזע. וואס דען איז עס? ס'מוז זיין די וויזע. בוא, ותרעינה זיי האבן געפאשעט ביי אין די וויזע. והוא, מנהרה, סלקן, גייען ארויף שבע תורים, זיבן אקסן, זיבן קיען, שפירן, שיינע, למחזה פאר זיי אויסקוקן, ופטימן, פעטע, אוי, דאס איז די פטימן בשר, שיינע גוטע פעטע פלייש, ורעיין באחווה זיי פאשענען אין די אחווה, אין די וויזע. והנה, פסוק ג', והנה הנן, שבע פרות אחרות, אנדערע זיבן קיען, עולות אחריהן גייען ארויף נאך אים, מן היאור פון די טייך, רעות מראה, שלעכט אויסגעקוקט ודקות, זענען ארויסגעקומען, דקות בשר און דינטשיגע פון די פון די דינע פליישיגע, ותעמודנה זיי האבן זיך געשטעלט אצל הפרות לעבן די קיען על שפת היאור ביים ענדע פון טייך, ער זעהן א קוק אריין בריאות זאגט רשי שיינס, שיינס בלעז. שיין, שיין, געזונטע. בכלל אמאל, א מענטש וואס איז געווען פעש, האט געהייסן שיין. איינער וואס איז געווען אויסגעמאגערט נעבעך געהייסן ארעם, מיאוס. מענטשן האבן זיך specially געפלאפט אפ מער, זאלן אויסקוקן שענער. זאג עס היינט פאר די diet חברה. גיי זאג עס פאר די פאר די חברה וואס זענען נעבעך מוטשענען זיך ארום. time travel צוריק און דו ביסט די Mister America. Okay. והא שבע תורין אחרנין, ס'איז געווען נאך זיבן קיען, סאלטן, זיי גייען ארויף בתריהן נאך זיי מן הנהר פון די טייך, בישן למחזי. א בושה! בישן האט זיי שלעכט אויסגעקוקט, וחסורין בשר, ס'האט זיי געפעלט פלייש, וקמו לקבליהן לתורתן על כיף נהרא, זיי האבן זיך געשטעלט לעבן די אנדערע קיען, now what's gonna happen next? ס'איז גייט זיין א מלחמה דא? ס'קוקט אויס פון דא אז די גרויסע פעטע קיען גייען געבן איין שנארכעץ און אלע זיבן קיען גייען צוזאמפאלן דינע. Guess what? אינעם חלום געשענט אנדערע funny זאכן. וואס איז געשען? פסוק ד', ותאכלנה הפרות רעות המראה, די קיען וואס זענען געווען די שלעכטע אויסקוקן ודקות הבשר די דינע, האבן אויפגעגעסן את שבע הפרות, די זיבן פעטע קיען יפות מראה וואס קוקן אויס שיין, והבריאות און די געזונטע, what? און ויקץ פרעה און פרעה האט זיך אויפגעוועקט, און וואס איז געשען ווייטער? קיינער ווייסט נישט. פרעה האט זיך אויפגעוועקט. ואכלו תורתו בישן למחזה וחסורין בשר, זיי האבן אויפגעגעסן ישבה תורתו שפירא למחזה ותמותו, ויתער פרעה און פרעה וועקט זיך אויף. זאגט די פסוק, היי, וישן און ער איז צוריק געגאנגען שלאפן שטייט זיך, ער האט געדרוקט די snooze button, ויחלום שנית און ער האט געהאט נאך א חלום. אבער די חלום איז געווען א אנדערע זאך, דאס איז שוין נישט געווען קיין animals, דא איז ער געווארן vegan. והנה, און ער זעט שבע שיבולים, זיבן זאנגען, עולות גייען ארויף בקנה אחד, אין איין רור, אין איין קנה, בריאות וטובות, פעטע, גרויסע, fluffy, גרויסע זאנגען, זאנגען הייסט עס, יא? זיבן זאנגען, יא. שוין, ודמך וחלמת ענינות, והוא שבע שיבולין סלקין בקניונה אחת, בתפתימן וטובן. און, פסוק ו', והנה, און אט, שבע שיבולים דקות, דינע זאנגען קומען ארויף, ושדופות, שדופות קדים, אויסגעקלאפט פון א מזרח ווינט, וואס ווען א מזרח ווינט צובלאזט און אלעס בלייבט איבער אזוי אויסגעקלאפטע שיינע בלע, ס'בלייבט איבער דריי ל נ, די קומען ארויף, צומחות אחריהן, זיי וואקסן אויף נאך אים, ושבע שיבולים לקיין, ושקופין קדים, צומחות בתריהן. און וואס איז געשען נאכדעם? וואס איז געשען נאכדעם? קום צוריק מארגן וועסטו געוואר ווערן. פאר דעם דארף מען צוריק קומען מאנטאג. ס'איז אבער זייער amazing די מעשה וואס גייט פאר ווייטער. אבער ביז אהער גייט עס היינט. יעצט גיימיר גיין אין א נביא. כדי צו פארשטיין וואס גייט פאר מיט נביא, דארף מען קודם זען, די ערשטע ווארט פון די נביא איז ויקץ שלמה, שלמה האט זיך אויפגעוועקט והנה חלום, און ס'איז געווען א חלום. דא קודם כל זעט מען די similarities פון די פרשה מיט די נביא. נביא אבער רעדט זיך דא כדי צו פארשטיין אביסל די context ווי מ'האלט דא, דארף מען געדענקן צו מ'האט שוין אמאל געלערנט דארטן וואס דוד המלך איז געווען איז געווען קאלט און מ'האט געדארפט ברענגען איינער זאל אים אנווארעמען, און דעמאלטס איז געקומען דעמאלטס אדוניהו, און וואס איז געשען איז די ברודער שלמה המלך'ס ברודער האט אנגעהויבן צו קעניגן, האט אנגעהויבן צו פארן מיט זיין Cadillac מיט מענטשן ארום האבן אים נאכגעלאפן, און ער האט אנגעהויבן צו פירן די גאנצע מלוכה דארטן, בשעת ווען זיין טאטע האט נאך געלעבט. און שלמה'ס מאמע בת שבע קומט וויינען צום קעניג צוזאמען מיט אדוניהו מיט די מיט די נביא מיט די ער קומט וויינען אז קוק וואס גייט פאר דא, דו האסט מיך צוגעזאגט אז דיין זון שלמה גייט קעניגן, און meanwhile קוק וואס גייט פאר, די אנדערע קעניגן און און דיין זון שלמה וועט בלייבן ללעג ולקלס ווען דו וועסט שטארבן און ער וועט איבערנעמען די אנדערע, וואס גייט געשען דא, וואס זאל מען טון דא? So די מעשה גייט ווייטער אז שלמה המלך איז געווארן אויפגענומען אלס קעניג, ער האט באקומען צוואה אז ער האט געמוזט הרג'נען די מיניסטער וואס דוד המלך האט געהייסן ער זאל הרג'נען, די ערשטע זאך וואס ער האט געהייסן איז געווען מ'האט געדארפט הרג'נען דעם דעם חברה'מאן, ס'איז נישט געווען קיין popular move, האט אים נישט געברענגט קיין honor, ס'האט נישט געברענגט קיין פארקערט די עולם איז געווען אנגעווייטאגט, א ראצערער שלמה המלך ער איז געווען 12 יאר אלט דעמאלטס, א ינוקא, ער ווערט מיר קעניג דא, ער הרג'עט. און שלמה המלך איז געווען זייער צובראכן, און נישט געוואוסט וואס וואס איז זיין next ע עבודה, ער האט געמאכט א גרויסע, ער האט געמאכט א גרויסע, ער האט געברענגט טויזנט קרבנות, ער האט אויך חתונה געהאט מיט די טאכטער פון פרעה וואס האט געהייסן בתיה בת פרעה, ס'איז געווען אלע פרעה'ס האבן געהייסן פרעה, און זעט אויס אזוי ווי ס'איז דא Elizabeth the first, Elizabeth the second, the third, the fourth, the fifth, אזוי ווי ס'איז דא King George the first, the second, the third, the fourth, איז געווען אויך Henry the first, יא ס'איז אייביג געווען די זעלבע נעמען איז געווארן recycled. פרעה האט געהייסן the Pharaoh. קיין חילוק ווער די פרעה געהייסן, צו ער געהייסן אקדמונא, תמונא, ער געהייסן די פרעה, אזוי ווי מ'זאגט די פרעזידענט, יא, פרע, פרעה, פרעה. so פרעה איז געווען די פרעזידענט. און דער פרעה, אבער נישט מ'האט עס אריין געוואוט, ס'איז געווען געווענליך א קעניג וואס מ'האט געשטעלט די זון, די זון. און דער פרעה האט געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן בתיה. שלמה המלך האט געהאט א חשבון אז ער גייט חתונה האבן מיט די טאכטער פון פרעה, אזוי וועט ער אריינברענגען וואס איז געשען אמאליגע צייטן ווען ס'איז געווען א מלחמה צווישן let's say פאריז און ענגלאנד, France און ענגלאנד, so ס'איז געהאלטן ממש מלחמה, וואס איז געשען אז די א שדכן איז געקומען און האט אונטערגעשטעלט די זון פון קעניג פונעם קעניג פון ענגלאנד מיט די טאכטער פון די queen, מ'האט זיך משדך געווען, ס'איז געווארן א peace treaty ווייל מחותנים עסט מען קוגל, so אז מיט מחותנים גייט מען זיך נישט קריגן, און אזוי, יא right הא? ס'איז דא אזא זאך אז מ'קריגט זיך נישט מיט קיין מחותנים, so וואס געשענט איז אזוי האט ער געוואלט מאכן שלום, ער האט געוואלט אריינברענגען די גאנצע וועלט תחת כנפי השכינה. so. נאך א reason וואס חתונה מיט וואסער? וואס? ס'דא נאך א reason. ס'דא אסאך reasons. פארוואס ניין? פארוואס פרעה האט חתונה געהאט? פארוואס שלמה המלך האט חתונה געהאט מיט דעם בתיה? וואס? שטייט אין מלכים. קיצור, אז נישט פאר יעצט. okay, דאן פארוואס בעטסטו עס דעמאלטס? ס'דא אסאך reasons. ווייל ער האט חתונה געהאט מיט 1000 ווייבער, און די סיבה איז געווען כדי צו קענען פארשפרייטן דעם אייבערשטן, ווייל דעמאלטס איז נאכנישט געווען אזוי ווי היינט, איז שוין, דו גייסט אין, דו גייסט אין זימבאבוועי און זאגסט וועגן גאט, ווייסן זיי וועגן גאט. דו גייסט אין האנאלולו, זאגסט וועגן גאט, ווייסן זיי וועגן גאט. דעמאלטס איז געווען נאר די די כלל ישראל, די בני ישראל, האבן געוואוסט וועגן דעם, אלע פרעמדע איז נאך געווען געטער אפדינערס. די בתיה בת פרעה האט אריינגעברענגט עבודה זרות, וואס איז געקומען פון איר, זי האט מיטגעברענגט די די זאכן פון דערהיים, זי האט געברענגט פול מיט עבודה זרות און עס אריינגעברענגט אין ארץ ישראל, און דער אייבערשטער האט זייער נישט ליב געהאט דאס, און זי האט אויסגעלערנט 1000 כלי זמר האט זי געברענגט צו זינגען און שפילן פאר די פאר זייערע אפגעטער, און עס איז געווען א מורא'דיגע חילול השם, שלמה האט געמיינט נאר גוטס, אבער עס איז ארויסגעקומען פון אים א שלעכטע זאך, שלמה איז געווען זייער צעבראכן וואס גייט זיך פאר, און אויך ער איז נישט געווען פאפולער פאר די ביים פאלק נאך, ווייל וואס טוסטו דא, וואס ברענגסטו דא אריין? איך דערמאן מיך טאקע צוריק אז איך בין געווען יארן צוריק א גרופע פון אפשר 100 מענטשן, לואי שיינער האט עס אנגעפירט דעמאלטס, ער האט געברענגט די גאנצע עולם, און זיי זענען געגאנגען צו מאראקא אין א very remote area, דורכפארן דורך בערג און טאלן מיט four by fours, אנצוקומען צו א פלאץ וואו דארטן איז מיוחס אז דארטן ליגט שלמה המלך'ס זון. שלמה המלך'ס זון ליגט, דאס הייסט ווי קומט אן שלמה המלך'ס זון דארטן? זעט אויס איינע פון די ווייבער פון שלמה המלך האט געהאט א קינד, איך ווייס נישט, ס'איז מיין אייגענע תורה, און דארטן, ווער ס'ווייסט מער information קען מיך עס אריינשיקן, but אונז זעמיר געגאנגען דארטן און זיי זענען זייער שטרענג אז א איד לאזן זיי נישט צו, די גוים, סולימאן, ס'איז די א זון פון סולימאן, סולימאן איז שלמה המלך, אדער אין ענגליש סאלאמאן, און און מען לאזט נישט צו דארטן, אז אונז זעמיר געקומען מנחה לאדוני לעשו לאדוני לישמעאל, אונז האבן געברענגט יעדער איינער א שאף אויף אונזער אקסלען, איש עם צאנו על כתפיו, און מען האט געגעבן פאר זיי פאר מתנה. זיי האבן עס גלייך גע'שחט'ן דארטן אויפן פלאץ, און זיי האבן זיך זייער געפרייט. זיי זענען, און זיי קודם זענען זיי געשטאנען דארטן גרייט, קאמפס גרייט. דאס הייסט די אידן קומען דא אריין אין אונזער הייליג פלאץ, ס'איז ענקער הייליג פלאץ, אונז האבן פרובירט, אונז האבן גערעדט, זיי האבן נישט געהאלטן ביי גארנישט. so איך בין געווען דארטן מיט זושא, און מיילעך קאהן, און בערי וועבער, און נאך און נאך גוטע אידן דארטן, און איך הייב אן צו זינגען דארטן עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא, ס'איז א אראבישע און לשון קודש געזינגען צוזאמען, סלאם עלינו ועל כל העולם, סלאם סלאם, האבן זיי אמאל געהאט אז איך רעד אביסל אראביש, האבן זיי אנגעהויבן מיטצוקלאטשן און מיטצו דאס, און ווילאנג אונז האבן אנגעהויבן צו מאכן א בונד, זיי זענען געגאנגען זיי האבן ארויסגעברענגט פאר אונז טיי, טייטלען מיט ניסלעך. אזוי ווי צוריקצוברענגען די שלום, און ס'איז געווארן צוביסלעך מער און מער שלום צווישן אונז, ווילאנג מ'האט געמאכט אז זיי זענען ארויסגעקומען זייערע חברה און זיי האבן מתפלל געווען פאר אונז, און אונז האבן מתפלל געווען פאר זיי, און זיי האבן אונז געגעבן א special פלאץ overlooking די מקום, זיי האבן נישט אריינגעלאזט האבן זיי נישט, but overlooking דאס פלאץ האבן אונז געגעבן זאל מען זען, נישט אריינגיין, אזוי ווי משה רבינו, זען דאס פלאץ קען מען אונז, און דארטן האבן אונז געדאווענט מנחה, אזא מנחה, wow וואס א מנחה דאס איז געווען, מ'האט זיך אויסגעשטעלט דארטן, און מ'האט געדאווענט מנחה דארטן. איז so, דאס איז געווען שלמה המלך'ס זון, אזוי זאגט מען. شكرا شكرا سلام. so שלמה המלך. איז דאס מאל, at this point, האט ער געהאט א חלום, און אין די חלום האט זיך דער אייבערשטער באוויזן פאר אים און געפרעגט, וואס דארפסטו? וואס דו בעטסט? ס'איז איינמאל, איינע פון די איינציגסטע מאל וואס עס שטייט אזא זאך, כל מה שלבך, וואס דיין הארץ וויל, קענסטו מיך בעטן יעצט און איך וועל דיך געבן. שלמה המלך, imagine דו האסט אזא opportunity, וואס וואלסטו געבעטן? שלמה המלך האט געזאגט, איך גיי זיין קעניג יעצט דא, איך בעט זאלסט מיך געבן חכמה, איך זאל פארשטיין בין טוב ובין רע, איך זאל פארשטיין ווער איז גערעכט, ווען עס קומט צו דין תורות און אלע זאכן, איך זאל האבן חכמה, חכמה פונעם אייבערשטן live צו פארשטיין. דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט דעמאלטס אז ער גייט באקומען חכמה וואס קיין איין מענטש האט נישט געהאט פארדעם און א מענטש וועט נישט האבן שפעטער, און דאס איז געווען שלמה געווען חכם כל אדם, ער האט זיך אויפגעוועקט און ער האט געוואלט זען, ער האט געמיינט די גאנצע צייט ס'איז אמת, ער האט געמיינט ס'איז א real story, אבער אזוי ווי ער האט זיך אויפגעוועקט האט ער געהערט די פייגל טשיפטשעווען, but ער האט נישט געהערט די פייגל טשיפטשעווען, ער האט געהערט וואס די פייגל זאגט, ער האט פארשטאנען וואס די פייגל זאגט, ער גייט ארויס און ער הערט א doggy וואפט, און ער האט פארשטאנען וואס די doggy זאגט. What? Who let the dogs out? Who? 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 Woof! Woof! און ער האט פארשטאנען פונקטליך וואס דא גייט פאר דא. האט ער realized אז ס'איז נישט געווען סתם א חלום. און אזוי דא הייבט זיך דא קומען אונז אריין אין די פרשה. און מירצעשעם יעדן טאג פון די היינטיגע, פון די וואכדיגע פרשה גיי איך פארציילן אביסל מער וועגן די story, because ס'איז fascinating. אונז גיימער הערן יעצט וואס איז פארגעקומען. אזוי ווי דאס איז געשען האט ער זיך אויפגעשטעלט, און אונז וועלן זען וואס גייט פאר. לאמיר אריינקוקן אלע צוזאמען, מלכים א' פסוק, מלכים א' קאפיטל ג' פסוק ט ו. ויקץ שלמה, שלמה וועקט זיך אויף נאך אזא חלום וואס דער אייבערשטער זאגט אים צו אז ער גייט האבן אזא קלוגשאפט וואס איז נאכנישט געווען פאר קיין מענטש זייט די וועלט שטייט, און ס'וועט נישט זיין נאכדעם אויך נישט. און ער וועקט זיך אויף והנה חלום, ס'איז געווען א חלום, ויבא ירושלים, און ער איז ארויפגעגאנגען פון גבעון דארטן וואו ער איז געווען, און ער איז געווען דארט און געברענגט דארטן די, עס האט זיך אנגעהויבן דארט מיט זיין, איז ער ארויפגעגאנגען קיין ירושלים, ויעמד און זיך געשטעלט לפני ארון ברית השם, פארן די ארון, פאר די ארון פונעם הייליגן באשעפער, ויעל און האט ארויפגעברענגט עולות, ויעש שלמים און געמאכט שלמים, דאס מיינט צו זאגן אז די עולם זאל party ען, ער האט געגעבן פאר יעדעם צו עסן, ויעש משתה לכל עבדיו, און ער האט געמאכט אזא מין party, ווייל, זאגט רש י, משמח לבו שהבין, ווייל ער האט פארשטאנען שהבין שחלומו אמת. רש י זאגט פריער והנה הבין שחלומו הבין שחלומו אמת, ער האט פארשטאנען אז זיין חלום איז אמת, שומע עוף מצפצף, ער האט געהערט זיין עוף ציפ טשיפ טשיפ טשיפט, צפצף איז טשיפ טשיפ, און מבין לשונו האט פארשטאנען זיין שפראך. כלב נובח, ער געהערט די doggy הופענע וואף וואף וואף, און מבין לשונו האט פארשטאנען זיין שפראך. במילא האט ער געמאכט א גרויסע party צו celebrate ן דאס. אז דעמאלטס האט דער אייבערשטער אונטערגעשיקט גלייך א story, און מיט די story האט מען געזען די חכמה פון שלמה, אז שלמה האט געהאט א מורא'דיגע חכמה, אז ער האט נישט געדארפט האבן קיין jury, מיט קיין עדות, מיט קיין אזהרות, מיט אזהרות, ער האט גלייך געזאגט וואס איז געווען, און גלייך האט מען געזען די דבר השם אין יעדעס ווארט וואס ער האט ארויסגעברענגט. אז דעמאלטס תבואנה זענען געקומען צו שטיין דארטן שתיים נשים זונות, צוויי פרויען זענען געווען זונות, אנדערע טייטשן אז זונות זענען געווען גאסט געבערס. וויאזוי ס'זאל נאר זיין, די צוויי האבן געוואוינט צוזאמען אין א הויז. זענען געקומען אל המלך צו די צו די צום צום קעניג, ותעמודנה לפניו זיי האבן זיך געשטעלט פאר אים מיט די תורה. אז דו קוקסט זיין תרגום זאגט ער וכן עשו תרתין נשין פונדקין, פונדקין איז וואס האבן Airbnbs, זיי האבן געהאט א גאסט הויז די צוויי. און ותאמר ותאמר האשה האחת, די ערשטע פרוי האט געזאגט אזוי, בי אדוני, מיין האר, הער קעניג, אני והאשה הזאת, איך און די פרוי, יושבות בבית אחד, אונז וואוין מיר אין איין הויז, ואלד עמה, און איך האב געבוירן, אין די זעלבע צייט ווען זי געבוירן, מיט איר, איך בין געבוירן ווען זי איז געווען, נאר זי איז געווען בבית אין הויז, האב איך געבוירן א baby. און ויהי, און ס'איז געווען, ביום השלישי ללדתי, די דריטע טאג וואס איך האב געהאט מיין baby, מיין baby איז געווען א three year, א three day old, ותלד גם האשה הזאת, און זי האט אויך געבוירן א baby. ואנחנו יחדיו, און אונז זעמיר געווען צוזאמען אין די הויז, אין זר אתנו בבית. ס'איז נישט געווען קיין איין פרעמדער, אונז האבן נישט געהאט קיין nurse, אונז האבן נישט געהאט קיין קיינער וואס איז געווען מיט אונז אין די הויז, זולתי חוץ מיך, שתיים אנחנו בבית, נאר אונז ביידע זעמיר געווען אין די הויז. פסוק י ט, וימת, און ס'איז געשטארבן בן האשה הזאת, דאס קינד פון דער פרוי, לילה, אינמיטן די נאכט, פארוואס? אשר שכבה עליו, ווייל זי האט געהאלטן די baby זייער זייער נאנט צו איר, און זי האט זיך געדרייט אינמיטן די נאכט, און זי האט ארויפגעליגן ליידער לא עלינו ולא עליכם אויף דאס קינד, און די baby איז געשטארבן. ותקם בתוך הלילה, און זי האט זיך אויפגעוועקט אינמיטן די נאכט, ותקח את בני, און זי גענומען מיין קינד מאצלי, ווייל מיין סדר איז נישט געווען אז איך בין געליגן, אז מיין baby איז געליגן זייער נאנט צו מיך, ס'איז געווען נעבן מיך, מאצלי מיינט צו זאגן close by, but נישט ממש אין מיין שויס, איז אוועקגענומען מיין baby, ואמתך ישנה און איך בין געהאלטן מיטן שלאפן, so איך האב נישט געזען די מעשה, but איך ווייס ווייל ס'איז געווען מיין baby, ותשכיבהו בחיקה, און זי האט גענומען אין איר שויס מיין baby, ואת בנה המת, און איר טויטן קינד, השכיבה בחיקי, האט זי אריינגעלייגט אין מיין שויס ווי איך האלט נישט מיין baby זייער נאנט, וועגן דעם ווייס איך אז ס'איז נישט געווען מיינס. און וואס איז געווען נאכדעם? די פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. מורא'דיג אינטערעסאנט ווי מענטשן אמאל זענען אויך געווען backdated און וואס זיי האבן געטון, זיי זענען שוין אזוי developed, זיי יא, ס'איז געווען דעמאלטס. יא, ס'איז געווען דעמאלטס. זאגט דער פסוק יעצט, okay, זאל מיר הערן ווייטער מארגן, ס'איז מורא'דיג ווייטער צו הערן, און אינמיטן די וואך וועל איך פארציילן די deeper secrets וואס ליגט באהאלטן אין די story. so קומטס צוריק אם ירצה השם, און און subscribe און like און comment און פארשפרייטס ווייטער דאס, ווייל ווען עטס טוטס דאס זענט עטס מפיץ תורה, אן דעם וואס עטס spend ס א penny, just אזוי גרינג ווי צו גיין פליפ, like, אדער whatever platform עטס זענטס, א comment, סיי די זאכן העלפט אז די algorithm שיקט עס ווייטער אז נאך מענטשן זאלן זוכה זיין צו לערנען תורה, און ס'איז beautiful. וויאזוי ווייס איך אז תורה איז beautiful? קוק אריין אין משלי ווייטער. די משלי אין קאפיטל ח' ל ג, די מענטש, די תורה וועקט אויף און זאגט אז די מוסר רייד וואס שטייט אין די תורה ברענגט דיך נאר צו צו גוטס, און ס'ברענגט דיך נאר צו צו חכמה. שמעו, הערטס אויס מיין ווערטער, מוסר, הערטס אויס די מוסר, די מוסר מיינט צו זאגן די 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 זאכן וואס קומט דיך דא ווארענען אז זאלסט טון די ריכטיגע וועג. וחכמים, עס איז נאר ווערן קלוגער, עס איז ווערן קלוגער, עס איז אויסלערנען חכמות פון דעם, עס איז לערנען די תורה, די חכמה, ואל תפרעו, און זייטס נישט מבטל די רייד, גייטס נישט יעצט אויף בטלים אויף די אנדערע YouTube clips, זייטס focused אויף דעם, עטס לערנען עכטע חכמה. די נעקסטע פסוק, אשרי אדם שומע לי, וואויל איז דער מענטש וואס הערט צו צו מיר, זאגט די תורה, לשקוט עד דלתותי, זיך צו לויפן צו מיינע טירן, צו מיינע, צו מיינע links, יום יום, יעדן טאג, יום, אזוי ווי די חק איז דא יעדן טאג, טעגליך, יעדן טאג, דו מאכסט א סדר, יום יום, פון דא זעסטו אויך אז עס זאל זיין א daily זאך, יעדן טאג, די גר"א זאגט, יום יום מיינט צו זאגן יעדן טאג זאלסט עס טון, נישט אזוי ווי איינמאל א וואך האב איך א שיעור, יעדן טאג, און דאס איז די חק אויסגעשטעלט אז יעדן טאג איז דא דאס. לשמור מזוזות פתחי, צו היטן ביי די זייטן פון מיינע אריינגאנגען, ס'טייטש, זיין די ערשטע און די לעצטע אריינצוגיין אין בית מדרש. היינטיגע צייטן איז בית מדרש שוין אויף דיין phone אויכעט, קענסט אריינגיין אין די link אדער אויפן טעלעפאן און אויסהערן דעם שיעור, ביסט אין בית מדרש יעצט. יעצט ווי נישט קיין חילוק ווי דו ביסט, דו קענסט drive ן א Hilo, קענסט זיין אין דזשים, און דו קענסט walk ן אויפן גאס און לויפן און מאכן אן exercise, אבער דו הערסט צו די תורה, ווי ביסטו יעצט? בבית השם. שבתי בבית השם כל ימי חיי. מיין גאנצע לעבן וויל איך זיצן אין בית השם. וויאזוי קענסטו זיצן א גאנצעס לעבן? מוזט דיך ארויסגיין, מוזט דיך, ווייל where else are you? ווי דו מאכסט בית השם, ביסטו אין בית השם. so איינער וואס הערט צו די שיעור, נישט קיין חילוק ווי ער זענט, ער איז פארגרעסערט זיין בית השם איבער די וועלט. לשמור מזוזות פתחי. נעקסטע פסוק, כי מוצאי, ווער ס'טרעפט מיך, מצא חיים, האט געטראפן life. און ער האט זיך געקענט מודה זיין, איך האלט אין איין באקומען comments דאס. יואלי, איך זאג דיר איך האב באקומען לעבן, שכוח, איינער מיך צוגעקומען צו מיר, איך זאג איך האב נישט געקענט פארן, איך בין אריין ביי א חתונה קומט צו, ער פאלט ארויף אויף מיך, ער קישט מיך צאם, זאג איך אים וואס גייט פאר? זאגט ער האסט מיך introduced צו תורה, זאג איך איך האב דיך introduced? זאגט ער איך האב שוין געלערנט אין חדר, איך האב קיינמאל נישט געשפירט קיין זיסקייט, יעצט שפיר איך א זיסקייט, און נאך בין איך געגאנגען פאריגע וואך בין איך אריין בית מדרש דא אין שיינערס, און מיין ידיד נאמן פון יארן צוריק שלום געלבמאן, קומט ער שלום געלבמאן האט א farm אין פענסילוועניע, טויזענטער chickens, ער מאכט chickens free free range, זיין ער פארקויפט די אייער, ער פארקויפט chicken, וויאזוי? chickens זענען ערנסטע chickens, געזשע, די עכטע יחוס'דיגע chickens, און animals בכלל, ער זיינע זיינע ער לייגט אריין ממש הארץ און כח אין דעם, און איך האב אים שוין לאנג נישט געזען, ער איז busy מיט די farm, וואס? ער איז דיין neighbor? שוין, זעסטו? האסט אמאל געזען זיין farm אין פענסילוועניע? האסט אמאל געזען? די ערנסטע סיסטעם מ'קען זען עין שם, ווער ס'קען נאך די כלים אויסקומען דארטן. anyways, ער קומט צו צו מיך, ער געבט מיך א hug, יואלי מגיד שיעור זאגט ער מיך, מגיד שיעור! הע? זאגט ער, איך פאר אויף פענסילוועניע יעדן טאג, ס'איז דא א לאנגע וועג, איך הער צו יעדן טאג די שיעור, ס'געבט מיך life. דאס זאגט משלי הקודש, כי מוצאי ווער ס'טרעפט מיך, און נישט מיינט נישט מיין חק שיעור דווקא, עס מיינט any תורה, קענסט לערנען סיי וועלכע, ס'דא אזויפיל שיעורים היינט available, but מיינס איז א טעגליכע שיעור אזוי ווי ס'איז דא ביי MDY האט אויך טעגליכע שיעורים, ס'איז גוט זיך אויסצולערנען צו האבן א structure, פאר מיך, איך האב מיך אויסגעלערנט, מ'האלט שוין ביי די forty eight שיעור יעצט, structure, העלא, Consistency, I cannot believe it myself. כי מוצאי מצא חיים, ווער ס'טרעפט מיך האט געטראפן life, life, אלע מיני לעבן, דער אבן עזרא זאגט, ס'איז אלע מיני לעבן, סיי life אויף די וועלט, האבן פיל גוט אויף די וועלט, און סיי לעבן אויף יענע וועלט, חיים נצחי, כי הם חיינו ואורך ימינו, סיי די לעבן פון די וועלט און סיי אורך ימינו די לעבן וואס בלייבט פאר אייביג לאנג אויף יענע וועלט. ויפג רצון מהשם, און ער ווערט באוויליגט ביים אייבערשטן, ס'טייטש דער אייבערשטער האט הנאה פון דעם, נישט נאר דו האסט לעבן פון דעם, נאר דער אייבערשטער האט הנאה פון דעם, versus פארקערט ווען די ווען מען הערט צו די עבודה זרה, מען הערט צו די די יו שטן, סיי נישט דו האסט הנאה, סיי נישט דער אייבערשטער האט הנאה, so אפילו קיינער האט נישט קיין הנאה, ס'איז א lose lose situation, דאס זאגט די נעקסטע פסוק, וחוטא און דער וואס זינדיגט אקעגן מיין תורה, אקעגן מיך, חומס נפשו, ער בארויבט זיך זיין אייגענע זעהל, וויאזוי האסטו רעכט זיך צו בא'גנב'ענען דיין אייגענע זעהל? כל משנאי, די וואס האבן מיך פיינט, די תורה, אוהבי מוות, ס'קומט אויס זיי האבן ליב טויט. עטס ווילטס האבן death? עטס ווילטס האבן א dead day? כ'האב פיינט די תורה! כ'האב פיינט די תורה! וואס טוסטו? דו destroy סט זיך אליין, דו שיסט זיך אליינס אין די פיס. די נעקסטע פסוק הייבט זיך אן א נייע א נייע קאפיטל, קאפיטל ט', פסוק א', חכמת בנתה ביתה, מיט דער חכמה האט דער אייבערשטער באשאפן איר הויז, איר הויז איז בית השם, ווי איז די בית השם? די גאנצע וועלט. דורך איר חכמה, ווי דו לערנסט די חכמה, באשאפסטו דארטן די הויז פונעם אייבערשטן. חצבה עמודיה שבעה, אויסגעהאקט אירע זוילן אין די זיבן טעג פון די וואך. So דער אבן עזרא זאגט די זיבן חכמות, אבער זיבן טעג איז פשוט פשט, און דער וואס לערנט חק ווייסט אז ס'איז דא זיבן שיעורים, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, דאנערשטאג נאכט, און פרייטאג. So איז דא די זיבן, די חכמות, זיבן עמודים וואס דו האסט, די מיט דורך דעם וואס דו בויסט די בית השם ווי דו גייסט. טבחה טבחה, זי געשאכטן איר שעכטונג, מסחה יינה, זי געגאסן איר וויין, אזוי ווי מען גייט אריין צו א צו א beautiful party, און ס'איז דא דארטן, ווי הייסן די חברה וואס זיי שניידן, cutting stations, ווי הייסט עס? Carving stations, מען ברענגט דיך פלייש, און וויין, winery, מען געט דיך וויין, מען שטעלט דיך צו. ס'איז א רייכע menu. אזוי אויך די תורה איז אנגעגרייט מיט טבחו טבחו, ס'איז delicious אלע מיני פליישן, אלע מיני, קוק אין לערנסט די חק האסטו אלע מיני flavors, אבער עס לערנט תורה, לערנט תורה נביאים, כתובים, משנה, הלכה, גמרא, זוהר, אלע tastes, ס'איז א smorgasbord יעדן טאג, מסכו יינה, ס'איז וויין, אף ערכו שולחנה, און ס'איז אנגעגרייט, ס'איז אזוי שיין, ס'איז אנגעגרייט א הערליך אזוי ווי א שולחן ערוך, אזוי ווי א גרייט וואס א טיש וואס איז אנגעגרייט. יעצט גייען מיר אריין אין משנה, די משנה איז א popular משנה, ווייל יעדער איינער זאגט עס אינצופרי ווען מען זאגט ברכת התורה, ווען מען מאכט א ברכה כדי, און ווען מען מאכט א ברכה טאר מען נישט, imagine מען מאכט א ברכה שהכל און walk ט מען אוועק, מען דארף גלייך טרינקען ס'זאל נישט זיין קיין ברכה לבטלה, די זעלבע זאך ווען מען מאכט ברכת התורה זאגט מען גלייך א פסוק אין תורה און א פסוק פון דאס און א משנה, די משנה לערנט מיר אויס, אלו דברים שאין להם שיעור. דאס זענען די זאכן וואס האט נישט קיין שיעור מדאורייתא. מדרבנן האבן שוין יא צוגעלייגט א שיעור, אבער מדאורייתא האט נישט קיין שיעור. הפאה, פאה מיינט נישט די פאות, די פאות האט יא א שיעור. יא, ס'דא וואס זאגן א פאה האט נישט קיין שיעור, אבער פאה האט יא א שיעור, דער רבי זכרונו לברכה זאגט נישט ווייטער פון דא. און נאכדעם דא לענגערע וואס מ'שלעפט ארויס פון גיהנום. און נאכדעם וואס זאגט מ'האט מורא מ'וועט ארויסשלעפן פון גיהנום ווייל קען מען ווערן א משפיע. און מ'האט ציטערט טאמער ווערט מען א משפיע רחמנא ליצלן, מ'קען חלילה וחס ארויסגעשלעפט ווערן פון שאול תחתית, עס קען זיין א געפערליכע פראבלעם, און ס'איז נישט געמאכט, מ'דארף ארויסווארפן פון ישיבה זייט צו זייט. אבער מ'דארף פאלגן וואס די הייליגע רבי זכרונו לברכה האט געזאגט, אז ווען א צדיק א קדוש עליון זאגט עפעס, זאגט עס א הייליג ווארט, און מ'טאר נישט רעדן קעגן אזא צדיק, אזוי האט דער רבי זכרונו לברכה געזאגט. So אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה, די פאה, והבקי, פאה מיינט מען צו זאגן די פעלד, ווען מ'האט אנגעזייט א פעלד, איז געווען די עק האט מען איבערגעלאזט פאר ארמעלייט, ס'האט נישט קיין size, וואס טאמער איינער זאגט איך וויל האבן אזעלכע טאשע פאות, איך וויל האבן ריזיגע פאה איבערלאזן פארן עולם, געזונטערהייט! והביכורים, די ערשטע געצייטיגטע פרוכט דארף מען געבן פאר ארויפברענגען אויף בית המקדש, וויפיל? וויפיל דו ווילסט, ברענג, ברענג ס'זאל זיין, ביכורים! והריון, ריון איז די קרבן חגיגה, הכל חייבין בראיה, יעדער איינער מחויב לראות ולהראות, און מען קומט אן צום בית המקדש, דער אייבערשטער זאגט איך וויל דיך זען, איך וויל זאלסט מיך זען, ס'איז א expression פון love, I haven't seen you so long, איך האב דיך שוין לאנג נישט געזען, ווען גיי איך דיך זען נאכאמאל? נו, ווען זע איך דיך? להתראות, see you, hasta la vista, דאס אלעס איז לשונות פון איך וויל דיך זען נאכאמאל, because איך האב דיך ליב, די זעלבע זאך פארקערט ווען איינער האט נישט ליב איינעם, איך וויל דיך נישט זען פאר מיינע פנים, מיינע אויגן זענען אויגן זען איז א בחינה פון ליב האבן, און דער אייבערשטער האט זייער ליב עם ישראל, זאגט ער דריי מאל א יאר, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, וויל איך זאלסט קומען מיך זען אין מיין השראת השכינה, און איך וויל ענק זען. יעדער איינער הכל חייבין בראיה. וויפיל מאל ווען מען קומט אין בית המקדש, וויפיל מאל די שיעור אריינצוגיין אין בית אן עזרה, אריינצוגיין אין בית המקדש, ס'איז נישטא קיין שיעור. קום און גיי, אזוי ווי מען גייט אויף אומאן, איז דא מענטשן, וויפיל, ווען דארף מען גיין צום ציון? ווען דו ווילסט. קום און גיי נאכאמאל, קום נאכאמאל און גיי נאכאמאל, קום, זאג נאכאמאל תיקון כללי, נאכאמאל תיקון כללי, ס'איז נישטא קיין שיעור תיקון כללי. אז מ'זאגט תיקון כללי, ס'איז א תיקון וואס א צדיק פון 250 יאר צוריק האט צוגעזאגט אז דאס איז א תיקון פון פגם הברית. איך, איך, איך מענטשעלע פון 2025 קען מיך קעגנשטעלן אזא קדוש עליון? נישטא אזא זאך. נאר וואס דען? אוודאי, אלע אנדערע קאפיטלעך זענען אויך הייליג, הערליך. ביי די צדיק האט מען מגלה געווען א סוד גדול דא. so והראיון, עס האט נישט קיין שיעור וויפיל מאל אריינצוגיין אין בית המקדש און וויפיל צו ברענגען די ראי' מאמענט. און גמילות חסדים. גמילות חסדים איז שוין included ביקור חולים, הלוית המת, און די אלע אנדערע זאכן וואס ווערט אויסגערעכנט ווען אונז זאגן מיר עס, ווייל אונז לייגן מיר שוין צו אויך א חלק פון א ברייתא, אין די משנה שטייט עס נישט. אבער גמילות חסדים, אלע מיני גמילות חסדים, איז אויך, עס האט קיין שיעור. איינער, איך האב אמאל געטראפן די יארמער רב, זאל זיין געזונט און שטארק, ער זאגט מיך, יואלי וואס קומסטו נישט באזוכן? זאג איך אים, איך בין געווען דארטן, טאקע געווען. זאגט ער מיך, אוי, זע איך זע, דארף מען לערנען בחברותא. זאג איך, יא, נו, ניין, איך וויל לערנען מיט דיך א משנה. אלו דברים שאין להם שיעור, דאס איז שוין געווען. קום נאכאמאל, קום נאכאמאל. אם ירצה השם יארמער רב, כ'וועל קומען נאכאמאל אם ירצה השם. און די וואס, ווער נאך ס'איז, ווער ס'איז נאך איז אין די, אין די געגנט, קען אריינגעבן, געבן לירות, לברך ולהתברך, דעם הייליגן יארמער רב, זאל זוכה געבן משמח צו זיין אידן פאר decades און decades, א millennia, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל זיין געזונט און שטארק. יעקב דוב אביגדור בן עטל זאל זיין מיט אלע כוחות, זאל מאריך ימים זיין, אריכות ימים ושנים, און זוכה זיין צו נחת און אלע גוטע זאכן. גמילות חסדים און גמילות חסדים, ס'האט נישט קיין שיעור. כ'האב שוין געגעבן. האסט שוין געגעבן? געב נאכאמאל. אז דו קענסט געבן, געב נאכאמאל. און געבן מיינט נישט דווקא געלט. געבן מיינט א גוט ווארט, א שמייכל. האסט שוין געשמייכלט צו אים. ס'האט זיך נישט געבאקן. שמייכל נאכאמאל צו אים. ס'איז גארנישט געשען. כ'האב שוין געגעבן א היטש היינט. געב נאך איינס. ס'האט נישט קיין שיעור. ותלמוד תורה, כ'האב שוין געלערנט. לערן נאך אביסל. כ'האב שוין גענוג געלערנט. כ'האב נישט גענוג געלערנט. ס'האט נישט קיין שיעור. קענסט לערנען וויפיל דו ווילסט. ותלמוד תורה. נאכדעם זאגט די משנה אזוי, אלה דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, די זאכן וואס מען עסט זייער פירות אויף די וועלט, ס'טייטש, ס'העלפט זיי אויף די וועלט, זיי עסן, זיי האבן physical הנאה אויף די וועלט, והקרן קיימת לו לעולם הבא, but די אמת'ע שכר באקומען זיי אויף יענע וועלט. דער רמב ם זאגט, ס'דא נאך זאכן וואס האבן נישט קיין שיעור, וואס מ'האט אויסגערעכנט, וואס האט נישט אויסגערעכנט, אבער אויף די באקומט מען שכר גלייך אויפן פלאץ אויכעט. שוין, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, וואס איז דאס? כיבוד אב ואם, וגמילות חסדים, והבאת שלום בין אדם לחבירו, ברענגען שלום צווישן איינעם און צווייטן, ותלמוד תורה איז כנגד כולם. צו לערנען תורה איז קעגן אלע זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט דא. און די אלע זאכן פארוואס האט אויסגערעכנט דעמאלטס כיבוד אב ואם וגמילות חסדים והבאת שלום בין אדם לחבירו דווקא? ווייל דאס זענען זאכן וואס זענען בין אדם לחבירו, דאס זענען זאכן וואס מאכט די בעסער, די וועלט בעסער, as איז סתם אזוי אז איינער ברענגט שלום איינעם פון צווייטן האט געמאכט די וועלט א בעסערע פלאץ, אז איינער האט מכבד געווען זיין טאטע מאמע מאכט ער די וועלט א בעסערע פלאץ, אז איינער האט געמאכט גמילות חסדים מאכט ער די וועלט א בעסערע פלאץ, און אז איינער לערנט תורה האט מען שוין געלערנט יעצט אין משלי אז עס ברענגט אריין נאר positivity אויף די וועלט. זאגט די משנה בית, אין פוחתין למאה לפאה משישים, מען מאכט נישט ווייניגער ווי א זעכציגסטל, אף על פי שאמרו אין לפאה שיעור, כאטש האסט פריער געזאגט אין דברים שאינם שיעור, הכל לפי גודל השדה, איז אבער אלעס אזוי גרויס ווי די פעלד, ולפי רוב העניים, ולפי רוב ענווה, וויפיל וויפיל מענטשן ארעמע לייט דארפן עס האבן, און וויפיל רוב ענווה, וויפיל וויפיל איז צו ווייניג פון די גערעטעניש, וויפיל תבואה די פעלדער געגעבן. משנה ג', נותנין פאה מתחילת השדה ובאמצעה, מען געבט מען געבט פאה פון די אנהייב פון די פעלד און פון די מיטן, רבי שמעון אומר בלבד, די עיקר איז שיתן בסוף כשיעור, אז אין end צום סוף ווען שוין געענדיגט אלעס, צום סוף זאל געגעבן געווערן האבן כשיעור אזוי ווי די שיעור. רבי יהודה אומר, אף שיער קלח אחד, סומך לו משום פאה ואם לאו, אינו נותן אלא משום הפקר. אפילו האט איבערגעלאזט איין קלח, וואס איז איין קלח? קלח אחד איז איין ווארצל, קען מען צורעכענען אלס פאה, ואם לאו, טאמער האט נישט איבערגעלאזט דאס, אינו נותן, האט ער גארנישט געהאט געגעבן אלס פאה, אלא משום הפקר, נאר אלעס וואס האט איבערגעלאזט ביז יעצט הייסט הפקר. רבי יהודה קריגט אויף רבי שמעון, שוין. משנה ד', כלל אמרו, מ'האט אויסגענומען א כלל, בפאה כל שהוא אוכל, וועלכע זאך ס'איז נאר א עסנווארג ונשמר און ס'ווערט אפגעהיטן, וגידולו מן הארץ, און ס'וואקסט אין די ערד, ולקיטתו כאחת, און מ'שניידט דאס גאנצע פעלד אינאיינעם נישט חלק צוביסלעך, און מכניסו לקיום, און באבאס ברענגט עס אריין אין א אין א מאגאזין אין א אין א שייער, אדער ווי זיי הייסן, אין א פלאץ ווי ס'איז אוועקצולייגן אויף צו באהאלטן, חייב בפאה איז עס מחיוב בפאה. והתבואה. תבואה איז ווייץ, גערשטן און נאך זאכן, ס'איז טייטש די פינף, די פינף מיני חיטה, שעורה, spelt, oats, rye, די אלע זאכן. והקטניות, און ווי קטניות, קטניות ווייסט מען וואס ס'איז, ווייל אונז האבן מיר פסח ברוך השם, זאכן וואס מ'טאר נישט עסן, ארבעס, בונדלעך, chickpeas מיט די אלע עבודות. בכלל הזה זענען אלע אין די כלל. משנה היי, ובאילן, ביי די ביימער, לאזט מען נישט איבער קיין פאה, ווייל רוב ביימער האבן נישט די אלע זאכן וואס איז אויסגערעכנט אין פריערדיגע משנה. אבער עס איז דא אפאר ביימער וואס האבן יא, און די ביימער זענען אזוי, האוג, אוג, איך האב נישט אויסגעפיגערט פונקטליך וואס אוג איז, ער רופט עס דא די גארבער בוים, אדער אין ענגליש הייסט עס די קורני אלם, קורני אלם, אין אראביש הייסט עס א סימאק. so איך האב נישט אויסגעפיגערט פונקטליך וואס ס'איז, ווער ס'ווייסט קען עס אריינשרייבן אין די קאמענטירן. so דאס איז א אוג, א אוג בוים. והחרובין ווייס איך יא, חרובין איז באקסער, אין ענגליש הייסט boxer carob, carob, חרוב, חרוב, חרובין. והאגוזים איז ניסן. והשקדים איז מאנדלען. והגפנים איז וויינשטאקן. והרימונים איז מילגרוים ביימער. והזיתים איז זשעטשים, אין אראביש זשעטשים, איילבירטן ביימער. והתמרים איז טייטל ביימער, דאס ווייסט מען אונז, כל ספרי עצי תמרים, אלע טייטל ביימער ספרים, דאס איז טייטל ביימער, חייבים בפאה, אלע זענען חיוב מיט פון פאה וואס מען דארף איבערלאזן. משנה ו', לעולם הוא נותן משום פאה, די בעל הבית דארף אייביג געבן פאר די מולד אלס פאה, ער קען ער קען אייביג געבן אלס פאה, ער פטור מן המעשר און ס'איז פטור פון מעשר, אבער דער וואס האט געגעבן עד שימרח, וויזאלאנג ס'קומט at the end. סומאק מיינט א berry tree. א berry tree. Okay, האט עס ערלעדיגט. שכוח רבי יענקל. עד שימרח ווילאנג ס'ווערט אויסגעגלעטעוועט, at the end פון די days איז דא א זאך א process וואס הייסט ימרח מ'גלאט עס אויס, און דעמאלטס כאילו ווערט עס שוין געפערטיגט, ביז דעמאלטס דארף מען דאס. ונותן משום הפקר, און מ'קען געבן פון הפקר פטור מן המעשר, ס'פטור פון המעשר, עד שימרח, ס'איז נאך exempt ביז ביז ס'ווערט מורח. מאכל לבהמה. און מען מעג עס, ער מעג פאשענען פאר א בהמה לחיה, פאר א חיה לעופות, פאר די עופות, ער פטור מן המעשרות, און ס'פטור פון דעם אפצוגעבן מעשרות. עד שימרח ביז ער ווערט פארגלאט אזוי. ונוטל מן הגורן, ער מעג נעמען פון די שייער וזורע און פארזייען און פטור מן המעשרות, און ס'פטור פון אפשיידן מעשר עד שימרח ביז ער ווערט פארגלעט אזוי ווי רבי עקיבא האלט רבי עקיבא. כהן ולוי, שלקחו את הגורן, וואס האבן אפגעקויפט די גאנצע שייער נאך פאר מ'האט עס נאר מריח געוועזן, המעשר שלהן, די מעשר וואס מ'דארף אפשיידן זיי איז עד שימרח איז אויך ביז מען פארגלעט עס. המקדיש, איינער איז מקדיש תבואה, ופודה און לייזט ארויס, חייב במעשרות, איז ער מחויב צו געבן פון די מעשר עד שימרח הגזבר, ביז די גבאי פארגלעט די תבואה און ער מאכט דעמאלטס די מריחות. זאגט די הייליגע גמרא, ברכות דף ה עמוד א', אמר רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט, כל הקורא כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, דער וואס ליינט קריאת שמע פאר ער גייט שלאפן, איז אזא מין שטארקע protector קעגן די מזיקים, כאילו אוחז חרב, כאילו ער כאפט אן א שווערד, של שתי פיות, א double sword, ס'טייטש ס'איז שפיציג פון ביידע זייטן, א מעסער געווענליך איז נאר שפיציג איין זייט, so ווען מ'גייט אזוי, שניידט מען, אויב מ'גייט צוריק, האקט מען. דא איז ביידע זייטן, אזוי ווי, וויאזוי הייסט די game וואס גייט, Candy Crush? ניין. אמאליגע צייטן געווען, Fruit Slicer. Fruit Ninja, יא. נאך דא דאס? ס'דא די אלע זאכן היינט. קאק! איז אזוי ווי ער האט א שווערד פון צוויי זייטיגע מעסער זיך, שנאמר, רוממות קל בגרונם וחרב פיפיות בידם. אז טאמער מ'ליינט קרישמע, מאי משמע, אמר זוטרא ואיתימא רב אשי מרישא דענינא דכתיב, ווייל אין אנהייב שטייט ילזו חסידים בכבוד ירננו על משכבותם. משכבותם מיינט צו זאגן אויף זייער בעט, אויף זייער געלעגער. so ווען מ'ליינט קרישמע למשל מיטה, וכתיב בתריה, און נאכדעם שטייט, רוממות קל בגרונם, וחרב פיפיות בידם אז ווען מ'ליינט קרישמע האט מען די צוויי double sword, double edge sword, צו קענען אוועקהרג'נען אלע מזיקים, ווייל ביינאכט קומען מזיקים, בלילה איז דא מזיקים, זיי קומען שעדיגן, זיי קומען און זיי ווילן מזיק זיין מענטשן, so ווען מ'לערנט קרישמע באקומט מען שמירה דורך דעם ווייל מ'הרג'ט אוועק אלע מזיקים. ואמר רבי יצחק און רבי יצחק האט געזאגט, און ס'איז שווער צו פארשטיין סתם אזוי די אלע זאכן, but ווען מ'קוקט אויף א אנדערע זאך קען מען עס מסביר זיין, אזוי ווי ס'איז דא היינטיגע צייטן וואס למשל איינער האט פלאגסט אריין און אלע mosquitoes זענען נישט דארטן, אדער ס'איז דא pest control, לייגסט די מין poison און די מורישקעס זענען קומען שוין מער נישט, אדער קומען יא ווערן זיי געהארגעט. ס'איז דא אזא זאך, און דאס איז די pest control קעגן מזיקים איז ליינען קרישמע, מ'זאגט דיר ליינען קרישמע איז געשענט אזא זאך, ואמר רבי יצחק האט נאך א זאך רבי יצחק האט געזאגט, כל הקורא קרישמע על מיטתו דער וואס ליינט קרישמע פאר ער גייט שלאפן, מזיקין בדילין הימנו, די מזיקין שיידן זיך אפ פון אים, שנאמר ווייל ס'שטייט, ובני רשף יגביהו עוף, די בני רשף עוף עופן מפה, זיי ווערן אויפגעהויבן און זיי גייען אוועק, ואין עוף אלא תורה, און די ווארט עוף מיינט מען די תורה, און קרישמע איז אויך תורה. שנאמר וואס שטייט אין פסוק, התועף עיניך בו ואינני, די התועף עיניך מאכסט צו דיין אויגן פאר אביסל, ואינני, און די, עס הייסט אז דו לערנסט נישט קיין, אז דו הערסט אויף צו לערנען פאר אביסל, און דו לערנסט נישט אייביג איז די תורה שוין נישט דא, פארגעסט מען זייער שנעל. ואין רשף אלא מזיקין, די ווארט רשף מיינט מזיקין שנאמר, מזי רעב, מזי רעב מיינט געשוואלן פון הונגער, ולחימה רשף, די וואס פירן מלחמה מיט די רשף, מיט די מזיקים. וכתב מרירי, די חורבן וואס מאכט אן דער שד וואס רופט זיך מרירי, זעט מען פון די פסוק אז רשף מיינט מזיקים, ווייל ער זאגט בני רשעים זענען מזיקים. אמר רבי שמעון בן לקיש, רבי שמעון בן לקיש זאגט אזוי, כל העוסק בתורה, יעדער וואס לערנט תורה, יסורים בדילן הימנו, שיידן זיך די יסורים אפ פון אים, שנאמר וואס שטייט, ובני רשף יגביהו עוף ואין עוף אלא תורה, שנאמר וואס שטייט התועף עיניך בו ואיננו, אז דו מאכסט צו דיין אויגן פאר א טראפ, די תורה איז שוין נישט דא מער ביי דיר. ווייל מען לערנט נישט אייביג ווערט מען שנעל פארגעסן, ואין רשף אלא יסורין, זעט מען דא אז רשף מיינט די יסורים, שנאמר וואס שטייט אין פסוק מזי רעב ולחימה רשף, אזוי ווי רשף געפינט זיך צווישן די ווערטער רעב און נעבן כתף מרירי וואס מיינט מזיקים, לערנט זיך אויס איז רשף דרש'נט מען אז דאס איז יסורים, סיי יסורים און סיי מזיקים, אז מען לערנט תורה גייען אוועק סיי די יסורים און סיי די מזיקים, I guess איז אויך די זעלבע זאך, ווייל מזיקים וואס טוען זיי? זיי ברענגען יסורים. אמר ליה רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט צו רבי שמעון בן לקיש, הוא אפילו תינוק של בית רבן יודעין אותו, אפילו קליינע קינדער אין חדר ווייסן וועגן דעם, אז יסורים, wow, אז יסורים ווערן אוועקגענומען פון דעם, שנאמר וואס שטייט, ויאמר, דער אייבערשטער זאגט צו די אידן, אם שמוע תשמע, לקול ה' אלוקיך, אויב וועסט צוהערן צו די ווערטער פונעם, די קול פונעם אייבערשטן, והישר בעיניו תעשה, און וואס איז ריכטיג, און וואס דו וועסט טון וועט זיין ריכטיג אין די אויגן פונעם אייבערשטן, והאזנת למצוותיו, און וועסט צוהערן כדי צו טון זיינע מצוות, ושמרת און דו וועסט אפהיטן כל חוקיו אלע זיינע געזעצן, וועט זיין שכר זיין אז וואס? כל המחלה, אלע קרענק אשר שמתי במצרים, וואס איך האב געלייגט אויף די מצריים, לא אשים עליך, וועל איך דיר נישט ברענגען, וועל איך דיך נישט לייגן, כי אני ה' רופאך, ווייל איך דער אייבערשטער בין דיין דאקטער. אפילו קליינע קינדער וואס לערנען נאר חומש און זענען נאכנישט אנגעקומען צו לערנען ספר איוב, וואס ווייסט דאך שוין דער פסוק פון דער תורה, איז וואס וואס קענסטו מיר זאגן דא? ענטפערט די גמרא, אלא כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, איינער וואס האט די מעגליכקייט צו לערנען תורה און ער לערנט נישט, הקדוש ברוך הוא מביא עליו יסורים מכאובים, ברענגט ער אים שווערע יסורים, ואוכלין אותו, און די יסורים פארביטערן דעם מענטש, און א מענטש וואס לערנט נישט פילט ביטער, ער פילט ליידיג, ער פילט empty, דאס איז די יסורים, וואס איז די תיקון? תיקון זעץ זיך לערנען, איי ס'איז שווער? גיי אויף די link און איך plug עס נישט ווייל איך plug מיין link, לערנסט any תורה, but איך קען זאגן איין זאך, די feedback וואס איך באקום איז צוויי זייטיג, איינס איז אז די חק איז א מורא'דיגע שיעור, און די צווייטע זאך איז אז תורה מאכט מענטשן happy, און די מענטשן וואס זיי least expect ן זענען עכט happy, ס'ברענגט זיי life, thank you, thank you, אויב דו פילסט אויך אזוי, ווארף א like צו confirm ען מיינע ווערטער. ואוכלין אותו, און די יסורים פארביטערן די מענטשן, שנאמר נאלמתי דומיה, דומיה, איך בין פארשטומט געווארן דורך מיין שווייגן, דאס האב איך נישט געלערנט, החשיתי מטוב, איך האב פון גוטס אויך געשוויגן, וכאבי נקהה, זיינען מיינע יסורים געווארן זייער שווער, ואין טוב אלא תורה, די ווארט טוב מיינט דאך תורה, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם, א גוטע לערנונג האב איך געגעבן פאר ענק, תורתי תורתי, די היינטיגע עולם קענען שוין נישט דאס, אל תעזוב אויבי, פון ר' משה גאלדמאן, תורתי מיין תורה זאלט איר נישט פארלאזן, אמר רבי זירא ואיתימא רבי חנינא בר פפא, בוא וראה, קום און זע. איז אינטערעסאנט ווי דאס איז די לשון, געווענליך אין די גמרא נוצט מען נישט די לשון, געווענליך זאגט מען תא שמע, קום און הער, די זוהר זאגט תא חזי קום און זע. דא זעט מען אז ער אריינגע cheat אינמיטן, בוא וראה קום און זע, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם, דער אייבערשטער פירט זיך אנדערש ווי די פירונג פון א מענטש, מידת בשר ודם, די מידת הטבע פון א מענטש איז, אדם מוכר חפץ לחבירו, א מענטש פארקויפט א פרייוואטע זאך וואס איז זיין חפץ צו זיין חבר, מוכר עצב, דער פארקויפער האט פארלוירן יעצט זיין חפץ, ולוקח און ער ווערט צוגעקויפט שמח, ער איז happy אז ער האט אפגעקויפט די חפץ. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, דער אייבערשטער איז נישט אזוי, נתן להם תורה לישראל, ער האט אוועקגעגעבן זיין תורה פאר די אידן, ושמח און ער פרייט זיך מיט דעם, שנאמר וואס עס שטייט כי לקח טוב נתתי לכם, איך האב אייך געגעבן א גוטע לערנונג, תורתי האלט אזוי ווי, האסט מיין תורה נישט פארלאזן, זעט מען אז דער אייבערשטער לויבט די תורה, שוין נאכדעם וואס ער האט עס אוועקגעגעבן פאר די אידן, און ער פרייט זיך דערמיט. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת מקץ, קצ"ד עמוד ב', אין די פסוק שטייט וישלח פרעה, און פרעה האט געשיקט, ער האט געשיקט א שליח, ויקרא את יוסף ער זאל רופן דעם יוסף, ויוציאו ער זאל אים ארויסציען מן הבור פונעם בור די תפיסה. איז לכאורה שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא וואס דער זוהר פרעגט. קודם כל, די language איז אביסל אינטערעסאנט, שטייט וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויוציאוהו מן הבור. ער וואלט געקענט זאגן וישלח ויקרא את יוסף, וישלח פרעה, געשיקט פרעה, און נאכדעם ויקרא וישלח פרעה את יוסף, ויקרא ליוסף, ויקרא את יוסף, און נאכדעם שטייט ויוציאוהו מן הבור, פון הבור, וואס שטייט, א גאנצע צייט נוצט מען די לשון סוהר, סוהר איז א תפיסה, מן הכלא פון תפיסה, ס'איז טאקע געווען אין א גריב, אבער ס'איז געווען א געהעריגע תפיסה, וואס א בור sound מער ווי א גריב ווי מ'האט אריינגעווארפן, מ'האט אים אריינגעווארפן. זאגט דער זוהר אז יעדע ווארט האט א reason פארוואס ס'איז געשריבן געווארן אזוי, און ער גייט expand ן אין דעם. רב אבא פתח ואמר, רב אבא האט אנגעהויבן און ער האט געזאגט אזוי, אין תהלים שטייט, רוצה השם את יראיו, דער אייבערשטער וויל די וואס האבן אים, די וואס האבן מורא פאר אים, די וואס האבן יראי השם, את המייחלים לחסדו, די וואס האפן צו זיין חסד. כמה קודשא בריך הוא אתרעי בהאי בצדיקיא, וויפיל דער אייבערשטער וויל אזוי שטארק אין די צדיקים, פארוואס עפעס? בגין דצדיקיא אינון עבדין שלמא לעילא, ווייל די צדיקים זיי ווילן אלעמאל, זיי דינען דעם אייבערשטן, זיי טוען וואס דער אייבערשטער וויל, און דורך די טוען די מצוות, דורך זיי האלטן די ברית, שמירת הברית, און זיך אפהיטן פון עבירות און טוען מצוות, די צדיקים זיי טוען, מיט דעם, ונתתי ברית שלום, ברענגען זיי ס'זאל זיין שלום צווישן די וועלט, שלום צווישן די אויבן און די אונטן, ווייל פארקערט ווען א מענטש טוט עבירות, create ער negative energy גאנצע צייט, און ער create wars און fires, ווען א מענטש טוט מצוות, create ער peace, create ער די world peace. So ווען א צדיק, ווייל די אייבערשטער וויל זייער אין די צדיקים, ווייל די צדיקי אינון עבדין שלמא לעילא ועבדין שלמא לתתא. זיי מאכן דורך דעם וואס זיי מאכן peace, דורך זייער מצוות מאכן זיי שלום אויבן, און דורך דעם איז אויך די שלום אונטן. ועלין כלה בבעלה, און זיי ברענגען אריין די שכינה וואס ווערט אנגערופן אין א כלה, אין די מידת תפארת, דאס הייסט זיי ברענגען ארויף אז ס'זאל ארויסקומען די most beautiful וועלט, ובגין כך קודשא בריך הוא אתרעי בהו באינון דדחין ליה, די אייבערשטער וויל אין זיי, און די אלע וואס זיי זענען, וואס זיי האבן מורא פון אים, ועבדין רעותיה, און זיי טוען זיין ווילן, און ברענגען שלום אויף די וועלט. למייחלים לחסדו, וואס הייסט, דאס איז רוצה השם יתערב, וואס איז למייחלים לחסדו? מה ענין למייחלים לחסדו? ווער ווערן אנגערופן מייחלים לחסדו? ענטפערט ער הוה אימא אינון דמשתדלי באורייתא בליליא ואשתתפי בהדי שכינתא. בעצם שטייט והגית בו יומם ולילה, מען דארף לערנען בייטאג און ביינאכט, אבער ביינאכט האט מען שוין געלערנט פריער אין די גמרא, זענען דינים שולט, ס'איז מזיקים, די אלע זאכן איז דא ביינאכט איז דא שליטה אויף דעם, און בייטאג איז דא חסד, און צדיקים האבן דווקא אויפגעשטאנען ביינאכט כדי צו קענען דארטן לערנען תורה, אז אז זיי זאלן שולט זיין אויף די דינים, ממילא לערנען זיי, און דורך דעם האבן זיי משתף האבן משתתף געווען די שכינה, און די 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 לבנה איז אנגערופן איז מלכות, ממילא זיי ברענגען זיי ברענגען זיי ברענגען צאם דורך דעם וואס זיי לערנען ביינאכט, וואס איז דא דינים ברענגען זיי אריין די תורה ברענגען זיי אריין חסד אין די ביינאכט, זיי זיי פארשפרייטן אז ס'זאל זיין גוטס אפילו אין די ביינאכט אפילו ווען די דינים זענען דאס. ואשתתפי בהדי שכינתא זיי זענען משתתף מיט דעם די שכינתא, וכד אתא צפרא, און אזוי ווי ס'קומט אן צופרי אינון מחכאן לחסדוי, ס'קומט צופרי זיי זענען שוין מצפה פאר די חסד, וואס הייסט וועלכע חסד? והא אוקמוה, און דאס האט מען שוין געלערנט, עס שטייט אין די גמרא אין חגיגה אין דף י ב, אז איינער וואס לערנט תורה ביינאכט איז חוט של חסד נמשך עליו ביום, so הא אוקמוה בזמנא דבר נש, ווען א צייט ווען א מענטש משתדל באורייתא בליליא לערנט תורה ביינאכט, חוטא דחסד איז משך עליה ביממא, איז נמשך אויף אים בייטאג, דכתיב שטייט יא יא יומם יצוה ה' חסדו, דער אייבערשטער בצוה ה' חסדו, ובלילה שירו עמי, אז מאי טעמא יומם יצוה ה' חסדו, משום דבלילה שירו עמו, ווייל דאס לערנען ביינאכט תורה, האסטו משתתף געווען די שכינה, האסטו אריינגעברענגט חסד, יומם יצוה ה' חסדו, זיין חסד קומט אריין ווייל האסט געלערנט מיט אים ביינאכט. בגין כך, וועגן דעם רוצה השם את יראיו כתיב, שטייט נישט ולא ביראיו, שטייט נישט דער אייבערשטער וויל אין זיינע יראיו, איז ער וויל נאר וואס דען? כמאן דרעא ברעותא לאחרא ואתרעי ליה לאספייתא בהדיה, אזוי ווי איינער וואס וויל אין זיין רצון, נאכדעם ס'איז דא צוויי מיני לשונות וואס מ'קען טייטשן רוצה, רוצה קען טייטשן ווילן, און רוצה קען זיין רצועה, מפייס זיין, מרצה זיין. ותרצני, רצועה מיינט צו זאגן פיוס, פיוס איז אין ענגליש peace. How do you make peace? מען מאכט א פיוס, מפייס. So מען קען זיך איבערבעטן מיט איינעם. דורך דעם, מען בעט זיך איבער מיט איינעם, ווערט מען נענטער. So דא זאגט ער דא, אז מען קען טייטשן רוצה השם בעמו, כאילו דער אייבערשטער בעט זיך איבער. ולא ביראיו, שטייט נישט ביראיו, אזוי שטייט בעמו, כמאן, דער רוה בראיסי, אזוי איינער וואס בעט זיך איבער מיט זיין חבר לאחרו, וסרו לילה ספייסה בהדי. און ער בעט זיך איבער מיט זיינע ליבעבער, בגין כך רוצה השם את יראיו, שטייט אז דער אייבערשטער איז בעט זיך איבער מיט זיינע יראיו, ולא ביראיו. כגוונא דא, די זעלבע זאך דא, יעצט קומט אריין אזוי דאס, יוסף הוה עציב בעציבא דרוחא בעציבא דליבא דהוה אסור תמם. יוסף איז געווען זייער טרויעריג דורך דעם וואס ער איז געווען ווייל ער איז געווען איינגעשפארט דארטן, כיוון דשדר פרעה בגיניה, אזוי ווי פרעה האט געשיקט אהין א שליח ער זאל אים ארויסשלעפן פון בור, מאי כתיב, וואס שטייט דארטן? ויריצוהו, וואס שטייט פארוואס שטייט ויריצוהו? ויריצוהו מיינט צו זאגן ער האט אים איבערגעבעטן, איתפייסו ליה ואהדרו ליה מילין דחדוון, ער האט אים איבערגעבעטן און אים געבעטן מיט א לשון שמחה, מילין דמחדי ליבא, זאכן וואס האט אים דערפרייט דאס הארץ, בגין דהוה עצב מן בירא ווייל ער איז געווען טרויעריג פונעם בור. תא חזי, געב א קוק און ס'שטייט אזוי, בקדמיתא, פארוואס עס שטייט דא מן הבור? ווייל אין די beginning, בקדמיתא נפל בבירא, די ברידערס האבן אים אריינגעווארפן, השליכוהו אל הבור, אריין אין בור אריין. און בבירא אסתלק לבתר, אין דעם זעלבן בור האט אים דער אייבערשטער איבערגעבעטן מיט דעם זעלבן בור, האט אים געזאגט קום ארויס פון דא, האט אים ארויסגעשלעפט פון דעם בור, זאגט דער אייבערשטער האט אים האט אים ארויסגענומען און פון דעם אים גע heal ט, אמאל די healing קומט דורך די זעלבע פלאץ ווי מען איז געשלאגן געווארן, דאס איז די healing אליינס, so די בור איז געווען דא טאקע ווי ער האט געכאפט זיין trauma, און די זעלבע בור איז געווען ווי זיין healing איז געקומען. רבי שמעון אמר, עד לא אירע ליוסף ההיא עובדא לא איקרי צדיק. ווילאנג ס'איז געשען די מעשה פון אשת פוטיפר, איז ער געווען יוסף, אזוי ווי צו מיר געלערנט פאריגע וואך, יוסף איז יוסף, כאפ זיך אן א שטריק, איז געווען נעבעך א סגן לגן, א ארעמע נעבעך, מ'האט אים גערודפ'ט, מ'האט אים געטשעפעט, און ער האט געהאט אלע תירוצים דעמאלטס דורכצופאלן מיט אשת פוטיפר, מ'האט אים פארקויפט, ער האט מיטגעמאכט, מ'האט אים נישט, מ'האט אים נישט געהעריג accepted איבעראל, ער האט געהאט אלע מיני תירוצים, אבער וויבאלד ער האט זיך דעמאלטס געשטארקט, האט ער באקומען א נייע, א נייע category, א נייע נאמען, פון די זיבן מידות, פון די שבע מידות פון חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, איז ער די איינציגסטע שבט וואס האט באקומען א, איינער פון די, אברהם האט באקומען חסד, יצחק האט באקומען גבורה, יעקב האט באקומען תפארת, משה האט באקומען נצח, אהרן האט באקומען הוד, יוסף האט באקומען יסוד. יוסף האט באקומען לא איקרי צדיק, ער איז נישט אנגערופן געווארן צדיק ביז דעמאלטס ביי די מעשה פון אשת פוטיפר. כיוון דנטר ההיא ברית קיימא, ווען דעמאלטס האט זיך אפגעהיטן זיין ברית קיימא, איקרי צדיק, דעמאלטס האט ער באקומען די יסוד צדיק בשבעה נעלם, אות ברית היא לעולם, מעיין הברכה, צדיק יסוד עולם, צדיק אתה השם, איקרי צדיק, וההיא דרגא דברית קדישא אתעטר בהדיה, דאס איז ער געווארן באקרוינט דעמאלטס מיטן מיטן מידה פון יסוד, ומאן דהוה בבור בקדמיתא, ווער איז געווען מיט אים אנהייב דארטן ביי די בור ווען ער איז אריינגעפאלן דארטן, אסתלק בהדיה, ער איז מיטגעקומען מיט אים, ווער איז געווען? די שכינה, די שכינה איז אייביג געווען מיט אים, דכתיב ויריצוהו מן הבור, אסתלק מדא, ער איז ארויסגעגאנגען פון דעם גריב, ואתעטר און זיך באקרוינט בבאר מים חיים, וואס איז די שכינה, באר מים חיים ווערט אנגערופן די שכינה. וישלח פרעה, שטייט אז פרעה האט געשיקט, ויקרא את יוסף, און ער האט גערופן דעם יוסף, לכאורה וואס שטייט ויקרא את יוסף? ס'וואלט געדארפט שטיין וישלח פרעה לקרוא ליוסף, צו רופן דעם יוסף, grammatically מאכט עס מער sense, לקרוא ליוסף מבור, אזוי וואלט געדארפט שטיין, אלא, ניין, שטייט ויקרא את יוסף, ווער האט גערופן? ווער האט גערופן יוסף? דא קודשא בריך הוא, דער אייבערשטער האט גערופן יוסף'ל יוסף'ל, כאפ זיך אן ביים שטריק, יעקב חבל נחלתו, און קום ארויס צום טאטן צוריק. די כתובה שטייט, עד עת בוא דברו, ווער איז דברו? דברו איז די דבר השם, דבר השם, דאס איז די דיבור פון די שכינה, אמרת השם צרפתי. עד עת בוא דברו הדא הוא דכתיב, ויקרא את יוסף, ווען דער אייבערשטער'ס ווערטער זענען געקומען און געזאגט, ס'איז צייט אהיימצוקומען, ס'איז צייט ארויסצוקומען פון גריב, שוין גענוג געוויינט, גענוג געטרויערט, ארויס פון תפיסה, ארויס פון דיין גריב, ארויס פון דיין depression, ארויס פון דיין anxieties, ארויס פון דיין feelings אז דו ביסט נישט ווערד, ארויס פון דיין דיין suffering און דיין victimhood, ארויס, ביסט מער נישט victim, דו ביסט גייסט ווערן משנה למלך, דארפסט זיין גרייט, דער אייבערשטער אליינס רופט דיך צו און זאגט דיך, קום ארויס, כאפ זיך אן אין מיין שטריק און קום ארויס, ויקרא את יוסף, כתיב הכא, אויף ווי זעט מען אז ויקרא את יוסף מיינט די שכינה? ווייל מען זעט א אנדערע language אויך ווי ס'שטייט. אז ויקרא, און דאס מיינט דער אייבערשטער. כתיב הכא דא שטייט ויקרא את יוסף, און כתיב התם און דארט שטייט ויקרא אל משה, און ווער האט גערופן דארטן? אויך די שכינה. און אזוי ווי דארטן האט גערופן די שכינה, די זעלבע זאך דא אויך, די שכינה האט גערופן יוסף'ל, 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 און ער האט נישט געמיינט נאר יוסף, נאר ער רעדט צו אונז אויך, ער רעדט צו אונז אלע יוסף'לעך, ס'דא אזויפיל יוסף'לעך צווישן אונז, וואס דארפן הערן דעם דבר השם, און אונז דארפן עס נאר הערן און זאגן, הער אויס, יוסעלע, הער אויס, ס'איז גענוג געווען, מ'דארף שוין נישט מער suffer ן, קום ארויף, כאפ זיך אן אין דעם שטריק, וועסט realize ן, ביסט בכלל נישט אין גיהנום, כאפ זיך אן אין די פאות פון ר' נחמן, און ער וועט דיך ארויסשלעפן, וועסט realize ן, ביסט בכלל נישט אין גיהנום מער, כאפ וואס גייט פאר, ביסט א משפיע, ביסט א משפיע, דארפסט שוין מער נישט זיין אין יענע ישיבה און די ישיבה, דו קענסט שוין עפענען אייגענע ישיבות. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תלמוד תורה, פרק ו', עוון גדול הוא לבזות את החכמים או לשנאותם, ס'איז א גרויסע זינד צו מבזה זיין תלמידי חכמים אדער זיי פיינט צו האבן. לא חרבה ירושלים, ירושלים איז נישט חרוב געווארן אלא על שביזו בה תלמידי חכמים, מ'האט מבזה געווען תלמידי חכמים שנאמר וואס שטייט ויהי מלאיבים במלאכי אלקים, ובוזים דבריו ומתעטים בנביאיו, וואס האט מען געטון דעמאלטס שטייט דארטן אז זיי האבן פארשעמט די שלוחים פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט געשיקט שלוחים צדיקים און מען האט זיי פארשעמט, זיי האבן פארשעמט די רייד פון גאט, און אויך די נביאים האבן זיי האבן געזאגט אז זיי זענען פאלשע נביאים, כלומר, בוזים מלמדי דבריו, זיי האבן פארשעמט וועלכע האט אויסגעלערנט די רייד פון גאט, די תלמידי חכמים לערנען אויס די תורה, וכן זה שאמרה תורה, אם בחוקותי תמאסו, אויב וועט עס פארמיאוסן מיינע געזעצן, מלמדי חוקותי תמאסו, די חכמים וואס לערנען אויס מיינע געזעצן, ער וועט עס פארמיאוסן, וכל המבזה תלמיד חכם, דער וואס טוט פארשעמען א תלמיד חכם, אין לו חלק לעולם הבא, זאגט דער רמב ם, האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, והרי בכלל כדבר השם בזו, ער ווערט פאררעכנט ווי ער האט פארשעמט די רייד פונעם אייבערשטן, ער נעמט א צדיק און ער פארשעמט, און ער זאגט אז די ווערטער פונעם צדיק, ער מאכט חוזק פון עס, האט ער פארשעמט די ווערטער פונעם אייבערשטן. סעיף ב', אף על פי שהמבזה את החכמים אין לו חלק לעולם הבא, אם באו עדים שבזוהו, אויב עס איז געקומען עדות צו בית דין עדות אז איינער האט פארשעמט א תלמיד חכם, אפילו נאר מיט מיט רייד, דארף פון דער מענטש, אפילו מיט ווארום נאר מיט ווערטער, חייב נידוי דארף מען אים אריינלייגן אין חרם רחמנא ליצלן. און מנדין אותו בית דין ברבים. אין בית דין דארף דער מענטש מנדה זיין און אויסרופן ברבים אז יענער מענטש איז מנודה ווייל ער פארשעמט א תלמיד חכם. וקונסין אותו ליטרא זהב, און בית דין לייגט ארויף אויף אים א קנס ער זאל באצאלן א סכום גאלד, א ליטרא זהב, בכל מקום, און די קנס קען מען נעמען אין יעדע פלאץ אפילו אין יענע שטאט איז נישטא קיין בית דין וואס מען מעג אין א אנדערע פאל איינמאנען געלט. ונותנין אותו לחכם און די גאלד דארף מען וואס מען האט איינגעמאנט געבט מען אוועק צו די תלמיד חכם וואס האט מען פארשעמט. והמבזה את החכם בדברים און איינער פארשעמט א תלמיד חכם אפילו נאר מיט רייד אפילו לאחר מיתה אפילו נאך די תלמיד חכם איז שוין געשטארבן. מנדין אותו בית דין זאל בית דין אים מנדה זיין והן מתירין אותו כשיחזור בתשובה און בית דין איז מתיר די חרם נאכדעם וואס די מענטש האט תשובה געטון תשובה העלפט. אבל אם היה חכמים חי, אויב איינער פארשעמט דיין חכם און דיין חכם לעבט נאך, אין מתירין אותו עד שירצה זה שנידוהו בשבילו, דארף ער איבערבעטן דעם, דארף ער איבערבעטן דעם דעם תלמיד חכם וואס ער האט פארשעמט, און ער דארף ביז ער וועט איבערבעטן דעם חכם וואס צוליב דעם וואס ער האט פארשעמט האט מען אים מנדה געווען, מנדה געוועזן. וכן החכם עצמו מנדה לכבודו לעם הארץ שהפקיר בו. נישט נאר בית דין נאר דער תלמיד חכם אליינס מעג אויך מנדה זיין דעם עם הארץ וואס האט זיך געפירט מיט מיט אזא גנאי קעגן אים, ער האט אים פארשעמט, ואין צריך, און דארף נישט האבן לא עדים ולא התראה, מ'דארף נישט קיין עדות אויף דעם, מ'דארף נישט ווארענען, ואין מתירין לו עד שירצה את החכם, מען איז נישט מתיר דעם נידוי ביז ער וועט איבערבעטן תלמיד חכם, ואם מת החכם, און אויב תלמיד חכם וועם ער האט פארשעמט איז געשטארבן, נאך פאר האט ער אים איבערגעבעטן, באין שלושה, דארף ער נאכדעם וואס ער האט תשובה געטון קומען דריי מענטשן און מתירין לו זאל ער מתיר זיין פון דעם נידוי, ואם רצה החכם למחול לו, טאמער דער חכם וויל קען ער מוחל זיין ולא נדהו רשות בידו, אויב דער חכם וויל אים מוחל זיין און האט אים נישט מנדה געווען, רשות בידו, מעג ער אזוי טון. סעיף ג', רב שנידהו לכבודו, אויב א רב האט איינעם מנדה געווען צוליב זיין כבוד וועגן, כל תלמידיו חייבין לנהוג נידוי במנודה, דארפן אלע תלמידים זיך פירן מיט יענעם מענטש אלע דינים וואס איז געזאגט געווארן ביי א מנודה. שטייט מ'טאר נישט שטיין אין זיינע ד' אמות, מ'טאר נישט עסן און טרינקען צוזאמען מיט אים, מ'טאר נישט אריינרעכענען ביי מענטשן אין מזומן, מ'טאר נישט אריינברעכן קיין שום זאך וואס האט א מנין, און אבער מ'מעג דאווענען אין שול וואו דער מנודה געפינט זיך דארטן, מ'מעג רעדן מיט אים, אויסער אויב בית דין האט אויסגערופן קלאר אז מ'זאל נישט רעדן מיט אים. אבל תלמיד שנידהו לכבוד עצמו, אבער א תלמיד האט איינעם מנדה געווען צוליב זיין אייגענע כבוד וועגן, אין הרב חייב לנהוג בו נידוי, איז א רבי נישט מחיוב צו פירן מיט יענעם מענטש קיין נידוי. אבל כל העם חייבים לנהוג בו נידוי, אבער די גאנצע פאלק איז יא מחיוב צו פירן מיט יענעם מענטש מיט אלע דינים פון א נידוי, וכן מנודה לנשיא, אזוי אויך אויב די דין איז אויב א נשיא האט איינעם מנדה געווען מנודה לכל ישראל, איז ער מנודה פאר אלע אידן, מנודה לכל ישראל, אינו מנודה לנשיא. אויב אלע אידן האבן איינעם מנדה געווען דארף דער נשיא זיך נישט פירן מיט יענעם מיט א נידוי. מנודה לעירו, אויב די מענטשן פון זיין שטאט האבן מנדה געווען, מנודה לעיר אחרת, זענען די מענטשן פון אנדערע שטעט אויך מחיוב אים מנדה צו זיין. מנודה לעיר אחרת, אינו מנודה לעירו, דארפן די מענטשן פון זיין שטאט נישט זיין מנודה. זאגט דער פסוק דער קאפיטל סעיף ד'. במה דברים אמורים במי שנדהו על שביזו תלמידי חכמים, אבל מי שנדהו על שאר דברים שחייבים עליהם נידוי, אויב ער געווארן מנודה וועגן אנדערע זאכן וואס שטייט וואס די רמב ם רעכנט אויס די 24 זאכן וואס מען מאכט א נידוי, אפילו נטוי קטן שבישראל אפילו די קלענסטע פון די אידן האבן מנדה געווען, חייב הנשיא וכל ישראל לנהוג בו נידוי דארף דער נשיא און אלע אידן זיך פירן מיט אים ווי א נידוי, עד שיחזור בתשובה ווילאנג תשובה טון מדבר שנדהו בשבילו ויתירו לו, און דעמאלטס וועט מען מתיר זיין פון די נידוי. זאגט די הייליגע מוסר חרדים, די הייליגע חרדים פרק ס' ו, כ ד. אור השם מאיר פניך ואתה חי, אזוי לאנג ווי די ליכטיגקייט פונעם אייבערשטן מאכט לייכטן דיין פנים, די אייבערשטער מאכט באלייכטן דיין פנים, ואתה חי, אויף דיך לעבט דער מענטש, ובהסתרו בין יד אדם גביה, ווען דער אייבערשטער פארשטעלט זיין ליכטיגקייט פון דעם מענטש, שטארבט דער מענטש באלד. ואיך נסתר פניך מהביט אליו תדיר, אויב אזוי, וויאזוי קענסטו באהאלטן דיין פנים פון צו קוקן און האפן שטענדיג צום אייבערשטן, בעוד הוא מביט בך ומחייך, מצד וואס דער אייבערשטער קוקט אויף דיר, ער געבט דיך לעבן, אין עז פנים גדול מזה, ס'איז נישט קיין גרעסערע עז פנים פון דעם, לכן התבייש מפניו והכנע, זאלסט זיך שטענדיג שעמען פאר אים און זאלסט ווערן אונטערטעניג צו אים. יש לאדם לעשות עבודת המלך שהיא התפילה. דער מענטש דארף טון די ארבעט פון מלך, דאס איז תפילה, תפילה ווערט אנגערופן עבודה, עבודה שבלב, זי תפילה, בארבע כלי זהב, מיט פיר גאלדענע כלים, דאס הייסט פיר גאלדענע כלים, וואס איז דאס? די אברים וואס ווערן אנגערופן אזוי ווי גאלד, והלשון, הלשון איז די צונג, והלב איז די הארץ, והאוזן איז די אויער, והעין און די אויגן. דאס הייסט, דהא צריך אדם לסתום עיניו בתפילת לחש, ווען א מענטש דארף נישט מען עסט זאל ער צומאכן די אויגן, זאל נישט זיין קיין distraction, ולהשמיע לאזנו אפילו בתפילה בלחש, ווען ער זאגט שטילע שמונה עשרה זאל נאך אלץ צוהערן זיינע ווערטער, אזוי ווי שטייט האזנה לאזנו מעל שמע וואס ער זאגט פון פנים ווארט, לכן יזהר, זאל מען זיך באווארענען שלא יחסר ולא יפגום אחד מהן כלל בשום זמן, מען זאל נישט מאכן קיין פעלער און קאליע מאכן פון איינע פון די פיר אברים, כל שכן בשעת עבודה און אוודאי נישט דארפן בשעת'ן דאווענען. אף פי שאדם עצב מצד עוונותיו, כאטשיג וואס ס'פאסט אז דער מענטש זאל זיין טרויעריג ווייל ער האט געזינדיגט, צריך להיות שמח בשעת עבודה. מען דארף געדענקען, מען טאר נישט ווערן בעצבות, מען טאר נישט ווערן depressed יעצט, פארקערט, מען דארף זיין פרייליך בשעת'ן דאווענען, דכתיב וואס שטייט אין פסוק תחת אשר עבדת את ה' אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, מען דארף עס טון בשמחה ובטוב לבב, מען טאר נישט זיין depressed, יא, אוודאי מען דארף זיין, מען דארף האבן יראת השם, אבער מען דארף געדענקען צו זיין בשמחה. וזה בכלל כל עבודת השם, דאס איז געזאגט, די פסוק איז געזאגט געווארן אויף אלע עבודות, קל וחומר עבודת התפילה, וואס איז שנקראת עבודת שבלב, וואס ווערט אנגערופן די עבודה פונעם הארץ. כמה ראוי לאדם להיות קדוש, ווי זייער וויכטיג איז דער מענטש זאל זיין הייליג, ברמח איבריו, מיט זיינע 280 אברים וליבו און זיין הארץ ונפשו און זיין נשמה, אחר שהיא היכל למלך הקדוש, because דער מענטש אליינס איז דאך א פאלאץ פונעם אייבערשטן, דער מענטש, כתיב ווי עס שטייט, בקרבך קדוש, אין דיך רוהט דער אייבערשטער, אויב ושכנתי בתוכם, וכתיב ווי שטייט היכל השם המה, זיי די אידן זענען דער פאלאץ פון גאט, וכתיב וואס עס שטייט, קדושים תהיו כי קדוש אני, דער אייבערשטער זאגט צו די אידן, איר זאלט זיין הייליג ווייל איך בין הייליג, כלומר וואס הייסט וועגן דעם, אני שוכן בתוככם, איך רוה אין ענק, די הייליגע שכינה, דכתיב שטייט, ונתתי משכני, איך וועל לייגן מיין משכן, מיין רו, בתוככם, אין ענק. אמרי מסכת ברכות, אונז האבן געלערנט מסכת ברכות, כל הקורא קריאת שמע בלא תפילין, דער וואס ליינט קריאת שמע אן תפילין כאילו מעיד עדות שקר בעצמו, און וועלט עדות זאגט אויף די פאלשע עדות, דכתיב ווייל ס'שטייט אין די קריאת שמע שטייט, והיה לכם לטוטפות, מכאן ולמדן כיוצא בזה, כל הקורא קריאת שמע בלי כוונה, איינער וואס ליינט קריאת שמע אן א כוונה מעיד שקר, דכתיב בה, בכל לבבך, מיינט צו זאגן דיין גאנצן הארץ דארף מען אינזין האבן. והוא הדין לתפילה, די זעלבע זאך מיט דאווענען. ואם מהרהר בקניני עולם, אויב ער טראכט ביי קרישמע פון זיינע וועלטליכע קניונים, מיט זיינע געשעפטן, זיינע malls, הוא משקר, ער האט אויך געזאגט א ליגנט פארוואס, ובכל מאודך, מיט דיין גאנצע פארמעגן, שמחשב ממונם עבודת בוראו, וויבאלד ער טראכט פון זיינע אייגענע געלטער, איז מאכט האלט ער טייערער ווי זיין ווי עבודת בוראו. כל שכן אם אין תועלת באותו הרהור, און זיכער אויב ער האט נישט קיין שום תועלת אין דעם וואס ער טראכט פון דעם. דעלי איתמר אויף דעם איז געזאגט געווארן אותי עזבו מיך האסטו איבערגעלאזט, מקור מים חיים וואס איז די שכינה אליינס, לחצוב להם בארות בארות נשברים, צובראכענע גריבער האט עס געגראבן דארט וואס עטס גארנישט האבן פון דעם, פארקערט נעמטס אריין די באר מים חיים, זייטס קונה די חיים, חיים חיים חיינו בורח ימינו, און מ'וועט זוכה זיין טאקע אונז אלע, אז זאל מען קענען קונה זיין תורה, זאל מען קענען לעבן א לעבן פון פרייד, א לעבן פון life, לעבן א לעבן. ברוך השם לאור מן העולם, אמן ואמן! שכוח.